阿弥陀佛，阿弥陀佛。 Amitabha, 世界各地的莲花童子们， Dhamma 大 Kumaras all 家 around the 早上 world. 好， Good 午安， morning, good 晚上吉 afternoon, good 祥。 evening to everyone. 刚刚看到莲来上师已经上线了， Just now I 上师 saw that 好， Master Lian Lai 大 has 家 come 好，我 online. 是这一节课 Good 的 evening. 主持人，莲花自 Hello, I 荣助 am 教，我来自 Lianhua 台湾 Zirong, 大院学 Dharma 会， assistant Lianhua Zirong 现在 from 是台湾时 Taiwan 间2025年5月 Dai 16日晚上7 Association 点 from in 52 Taiwan. 分， And it's now 欢迎大 7:52 家一 p.m. 起学 We 习。 welcome everyone 每一 to 次的 learn 学 together. 习都是 And 自 each 我能量 learning 的提 session 升。 is 上 an 周 increase 我 in 们 our 听莲来上 um, 师精彩授 personal 课， energy 讲解 levels. 修本尊法心要口诀 And 1 last week, Master Lian Lai PPT 上 shared with 面 us 有一 the 段话让我印象很深刻， first part 就 of 是很深 part 刻的印 10在 of 心里 chapter 面。 1. And he mentioned 那个 something that 上面那个 made a PPT great 上 imprint 那个字 on my mind. 上师是这样说的，他说 And 自 on the 由 slide, it was 心证 written 不是 自 傲慢， 由心 而是 证, 清 which 醒， is self-validation 不 is not 是孤 arrogance, 独， but 而是对 clarity 生 or 命最 awakeness. 真实的负责。不知道大家有没有注意到这段话呢？ I'm not sure whether you noticed 那 this 想请问大家有没有加入 these 打卡 lines. 的行列了？ And may I 有 ask 参 if all 加 of you 打卡 have 的莲花 are 童子们， participating in 请你 the 想一下， practical 修习 homework 打卡 activity 的 of 项 checking it? 目， 你还记 And 得有 do 哪 you 几 still 项 remember the 呢？ items in the 第一个 section 是 about 布施， cultivation 我 of the 今 heart? 天有帮助 One of the 他人了 items 吗？ is 第二 generosity. 个是 Have I 忍 helped 辱， someone today? 我 The 今 second one 天 is 有 forbearance. 克制 Did 抒 I 发脾气 restrain 吗？ my temper today? 第三 And 持 number 戒， 3, 我今 abiding 天 by 有 the 守戒 precepts. 清净了 Did 吗？ I abide by the precepts purely 第 today? 四忏悔， Number 4, 我今天有 repentance. 忏悔 Did 还 I 净了 repent 吗？ and purify myself, restore myself 刚 to 刚我 purity 说的 today? 是自由心证， These, 为什么我 what I 现在 mentioned 会 just 说 now 到 about 修心打卡 self-validation, 呢？ why am I now talking 因 about 为 the 啊， 4  我觉 items 得啊，修心 in 打 the 卡除 check-in 了是 homework 对 activity? 生命， Because I 更 feel 是 that the 对自己 check-in 修 homework 行的 activity 最 is 真实的负责， a very 是我们学习 is 自 being 由心 responsible 证 for 的 our 第一 own 步。 spiritual 所以我 cultivation 觉 and the 得 first 每 step 一天 towards 做这样的反省 progressing 很重 towards 要。 self-validation. 那 So when 这 we 样的 finish 修心 it, so 打 it's 卡 very 呢， important 需 to 要 complete our 1 homework 天、 each day, 2天、 and it 1 takes 年、 1 day, 2 2 年、 days, 1 10 year, 2 年， years, 只要 10 我们走 years, 在修行的 as 路 long 上， as we 修 walk 心 on this path 就 of 没有 spiritual 间断， cultivation. 就不能间断，要一直持 Cultivation 续 is 的。 continuous 所 and 以还没有加 without 入 any 打卡 pauses. 行列的， So if you 现 haven't 在就加入 joined 吧。 the practical 有 check-in 一 homework 句话说 activity, 啊， 一个 you 人 can 可 join 以 in 走很快， now. There is a 一 saying, a 群 person 人 can 可 walk 以 very 走 fast, 很 a 远。 group of people can walk 希 very 望在 far. 学习精 So I 进 hope 以 that 及修 in 行 our 的路 learning 上，有大 and in 家 our 一起 diligent 打 spiritual 卡 cultivation, I 携 hope 手 that 前进。 with all of 以 us 上和大家 checking 分 in 享， and 谢 progressing 谢。 together, 我们 we 今 can all 天的 progress 课 together. 程啊，就是 Today's class, 开始上课的时候呢，上师会先为我们解答 Master 上一 Lian Lai will 周 first 还没有 answer 回答 a 完的3 question 个问 from 题， last week. 接 There are 下 3 来呢 questions, 才正式上 and 课。 then 那 followed 今 by 天 today's 课程 lesson. 结束之后呢， At 也依 the 然会 end 有质 of 疑 this 解 class, 惑的环节。 there 不 will 论您是 again 在 be a Room、Q&A YouTube 或是 session Facebook， segment, 都 whether 请 you 您 are 将关 on 于今天 Facebook, 的课程 YouTube, 问 or 题发 Zoom. 上来。 If you have any 我们 questions 会在 related to 课 today's 程最 topic, you 后 can 恭请莲来上 type 师 them in the comment 为大 section 家 or the 解 chat 答。 window, 但 and 是 we will 请您 invite 记 Master 得 Lian Lai 一定要 to 跟 reply 今 them. 天的课 So 程 please 相 remember 关 that these 哦。 questions have to 谢 be 谢大 connected to 家。 today's class. Thank you, 我们 everyone. 真佛密法的课程都 And 是3语 Tripura 直 Tantric 播， Dharma's 大家可以在 course is Room conducted 上 in 3选择 languages. 华语、 So in the 英 Zoom 语 channel, 或是 you 印尼 can 语频道，
You 程 can 结 choose 束之后 between 呢，我 Indonesian, 们会 English, 将 or 这 original 3年的 Chinese 视 language 频发 channels. 在真佛宗全球网 And 络教学与同 at 修 the 的 end of the YouTube session, 频 we 道，will 大 upload 家可以在 the 频 video 道上 recordings in 看 different 到全 languages 部课 onto 程的重播。different playlists 如果 on 您觉得 True Buddha Foundation 课程 Education 很 Department's 重要， YouTube 那可 channel. 能只 So 听 if 了 you 一 feel 次 that 呢， this 觉得还没 course is 有 very 听， important 可是还 and 没有很懂，那就 and 可 if 以 you 在 feel that YouTube although 上 you 面 have 再 listened 把 to the 您想 class 要 once, but you haven't fully 把它记 absorbed or 得更清 understood 楚， everything, you 了解的 can 更清楚的地 watch the 方呢， video 再 recordings 重 again. 新听一次。 And 像那 um, 个剑吉师兄啊，他是 such 在那 as 个 Dhamma 群组 Brother 上写 Tianqi 的心 in 得说，他 the 听了3次还 class, 意犹未尽， he 这个 actually 是很 listened to the 亲切。 lesson 3不过 times 这一次呢， and 我好 he 像 still doesn't feel it's 也 enough. 听了几次，因为呢，觉得 So 上师 that's 讲 very 的 diligent. 很重要， And I 可是 feel 呢， this time I have 听过好像这样 listened 提 it 过，又 several 没有听 times, 得很懂， but it's 那就 still 会再去 not 复习 sufficient 一 because 下， I don't 把自己 fully, 想要再 I 记 still 得 don't 更 feel 清 like 楚 I 的地 fully 方， understood. 再重新 So 反 this 复的 helps 听 to 一次。 imprint 我觉得这样的 the 学习是 content 很 of the 棒的。 class in our minds. 好 So I 的， feel 那 that 还 this 有 is 2 a 分 really 钟， great way 我 to 们的 learn. 课程就要准备 And 开 it's 2始 more 了 minutes 哦， to the 请 start of 大 the 家 class. 先稍待，也可 Please 以 wait a 准备 moment 好你的纸和 and 笔。 please prepare 等一 your pen 下 and 上 paper. 师在讲解的过程中， Later on, 如 when the 果您 class 发现有什么 is 地方您不是 when 很懂，或 the 是 class 有 is 疑问的， progressing, 可以 if 马 you 上 have 记 any 下来。 questions, you 那 can write 方 them 便 down 您在 immediately. 之后要重 And 新 this will 复 help 习， you 或是 when you 说 are 您 revising 想 the 要 lesson 提 later 出您 on. 的疑问， Or if 就 you 可以 want 先 to 记 raise 录 your 下来。 questions, you 我 can 们 note 在 them 课 down 程 first. 接近尾 And 声的时候， nearing 我 the 们 end 再把 of 它 the 放上 class, 来， you 因为 can 这样子呢， post the 就 question. 可以避免那个讯息呢 So this will 被 prevent 一直的 the 推上去，然后就 message from 看不到你的 being 问题了。好， from being 那希 overlooked, 望大家呢， from 等一下 prevent 学 your 习的 question 时 from 候 being 呢， overlooked. 有任何问 So 题 during your 都 learning 可以 later, 提 if 出 you have 来 any 请教 questions, 上 please 师。 feel free to ask them to um, 好的， seek 我们准 advice 备 from 上 Master 课 Lin Lai. 喽。 Okay, let's prepare to take part in the class. 我们今天的课程是一样 Today's 是修 class 本心 is 法的口诀。那今天 it's 是 still about 进 the 到第 keys 2 to 堂课了。 cultivating yogic union, but it's the second part of this section 10 of chapter 1, keys of cultivating Yidam yoga. 好的，我们现在时 Okay, 间 the 已 time is 经是 now 8 8点整。 p.m. sharp. 真佛中网络大学 True 第 Buddha School 7 Online 门课 University 真 7th 佛 course, 密法2 True Buddha 课 Tantric 程 Dharma 正 2T 式开始。 formally 阿 commences. 弥陀佛，尊敬的授 Amitabha, 课 the 导师莲 respected 来 teaching 上师、 master, Master Lien 莲恩 Lai, 上师、 Master 各位 Lien 上 He, 师、 all 教授师、 masters, 法 senior 师、 reverends, 讲 reverends, 师、助 Dharma 教， instructors, 大 Dharma 家吉 assistants, 祥。 and 我们 everyone, auspicious greetings to one 恭 and all. 请莲 Let 来 us 上师 reverently 为我 invite 们开 Master 启 Lien 今 Lai 天的课 to 程。 begin有 today's 请莲 class. 来上师。 Please. 好，我们一起恭 Okay, 敬合 let's 掌，first of all put our 我 palms 们一 together 心祈 reverently 请根本 and 传承上师 very 圣至真 wholeheartedly 佛 to 国， our lineage 一心 guru, 祈 living Buddha 请 Lien 真 Sheng, 佛中历代传承 the 祖 lineage 师， gurus of True Buddha 一 School, 心祈请 wholehearted 原始佛 invocation 阿达 of 玛 the 佛， primordial 一 Buddha, 心祈 Adi 请 Buddha, 金刚萨埵， of 一心祈 Vajrasattva, 请莲花生 wholehearted 大士， invocation of 一心 Padmasambhava, 祈请三根 wholehearted 本，一心 invocation 祈 of 请 the 坛 three 城三宝。 Yidam, the 祈 roots. 求放光加 We 持， pray for a great 让 lineage 我们学 blessing 习一切吉祥 and 圆满。 radiating of 我们 light 手 to 持莲 bless 花 this 同之手印， lesson to be 持上 auspicious. 师心 Let's 咒 form 祷告 the 祈请。 Pamakumara Mudra Om and Guru recite the 莲 mantra. 生 Siddhi Hom Om Guru Om 莲 Guru 生 Lien Shem Siddhi Siddhi Hom Om. Om Guru Om 莲 Guru 生 Lien Shem Siddhi Siddhi Hom Om. Om Guru Om 莲 Guru 生 Lien Shem Siddhi Hom Siddhi Om. Om Guru Om 莲 Guru Lien Shem 生 Siddhi Siddhi Hom Om. Om Guru Om 莲 Guru 生 Lien Shem Siddhi Hom Siddhi Om. Om Om Guru Guru 莲 Lien 生 Shem Siddhi Hom。 Siddhi Om. 我们至高无上的根本上师圣尊莲 Most 生佛陀， esteemed
Root Guru Living Buddha 莲生Dharma Master 师母 Dharma Master 莲香 all TBF directors, all masters, senior reverends, all Dharma instructors, Dharma assistants, supporting volunteers, and everyone. Good evening to everyone, to one and all. 我把这个再交回给主持人哦。Let me first hand the baton back over to the host. 谢谢上师。Thank you, 那我们 Master. 上周的第一 Okay, 个 so 问题 let's 是，请 the 问 questions 上 from the 师， previous 如 lessons. 果观想不动明王的 If we 剑烧 visualize 向无形众的 achalas, 观想， sword 烧掉一切黑 burning 气 toward 业障， invisible 行吗？ beings and 请上 burning 师回 away 答。 their blood 好，谢 karmic 谢主持人。这 hindrance. 个问 Is 题 it 其实 okay? 是上个星 Actually, this 期回答 question 过， is 可是 from I was 当他们呈现这个 answered 问 in 题 the 给 previous 我的时 session, 候啊， but when 他 they 的问法 showed 有 me 点 this 奇怪 question, 哦。他说这 the 个 way it's phrased is a little 不动明 strange. 王的剑烧无形 Achalas 向无形众生。过后有在看 Achala 这 sword 个 burning 在哪里的 toward 留言哦，那个 YouTube 的留言，我 invisible 还发现 beings. 原来他的 And then 意思 later 是 on, 直 when I 烧 looked at 那个业 the 障。 YouTube's 在这个观 comments, 点上 and then I 一般 realized 来 that it's 说 not 所有佛菩 burning 萨 toward the 的 invisible 手 beings, 上的 but 法 burning 器 away 本身是可以拿 they 来做 are 芥 burning 末 away 的 karmic 作用 hindrances. 哦。因为之前我的 So 回答是 all the 回 Dharma. 仪 So 轨没有这 previously, 样 what I 做，你就不要这样 replied 做。或许 was 我会 if 他 the 说 Siddhana 我那是 didn't. 无形的众生。所以以后你们问问题的时候啊，你们的 So 文法 my 要对 previous 哦， reply 该 was that 句点 if the 该标 visualization is 点 not 的 in the 要 Siddhana, 放 then 好， don't 不 invent 然的 your 话在 own. 解读方 But 面那个意思 it's 完全是不一样的。一 but 般 what 所有的佛菩萨手上的法 but 器 all 是 the 可以拿来 Dharma 做观 implements in 想，可 Buddha's 以来做 bodhisattvas 芥 can 末 be 用的哦，这 used 个是没有问 for 题的。karma Siddhanas, and that's okay. 好的， So 谢谢 please 上师。 do 第 take 二个 note 问 of how you 题， phrase 请 your 问 questions 上 to 师， prevent 为何 misunderstandings. 上个星期五 The next 上师 question, last 说 Friday, why 看 did 到念 Master 头 say 却 that 不 when we 被 see our 念头 thoughts 影响， but 就 are 是 not 见法 affected by 身 our 呢？ thoughts, this is seeing the Dharma body? 其实这个问题我是希 Actually, 望 this 大家 question, 自己去 I hope that 消化跟理解。 everyone would 我 absorb 只能这样 and 的 understand 简 it on 单 your own. 的解释一 I 下。 can only explain it this 所 way. 有你的见闻觉知 All of 都是来自 our 念头， sensory 所以只 perceptions 要是 come 念 from 头， our 它本 mind, 身就是 our 假的。 thoughts. So 只要 our 是来 thoughts 自 are 见 illusory 闻觉知。 and they 《金 come 刚经》 from 有一 what 句 we 话说 see, hear, ：“feel. 见相非 Um, 相，即见如 so 来。” there's a line 我 in 这 the 里可以把 Vajra 它改 Sutra. 成见相非相，即见法身。 When 那 you 是不是 see 说我现在看到法身， a 难道我 form 就已经即 as 见如来了 non-form, 吗？不是，你看到 见相法非相，身也好，你看不到法身也 即见如来, 好， you 你 see 也 the 没有任何 Tathagata. 的小 Here you 法身 can, 受到影响，这时候你 I 就 I 见 can 法 I 身。 would 假 say 如你 that 见到法身你开心，没有见到法身你就沮丧，那么这一种就是见相，不 for 是真 instance, if 正 you 不 see the 是真 Dharma 正 body, 的 you're 去 happy. If 体 you 悟到 don't 法 see the 身的这 Dharma 个 body, you're 真 not 谛，还 happy. 有它本身的 So 本 then 质。 this 这 is 个 you're 这是 not 我简 truly 单的回答。 understanding the true nature of the Dharma body. 好的， This 谢 is 谢 my 上师。 simplified, 第 brief 三个 answer. 问题 The 是 third 莲花剑 question, or 吉 third 师兄 point, 的心得报告。 Lianhua 他 Qianqi 说 mentioned in 在课 his 堂上学到 article 相 or 应有五： insights from the 境相 lesson. 应、行相应、 There 有 are 相 5 应、 kinds 理 of 相应、机 yogic 相应。 union. 师尊画画时，天空会出现师尊画画的云朵。师尊的机相应太棒了，请 The 上师 5 为我 kinds 们 of yogic union in terms 说。 of state or realm, and then in terms of action or 主持人 conduct, 的 in terms 笑 of 点在哪里？我也 understanding, 想笑一 awareness, 下。 the 是 level 写 of 错字 fruition or 吗？ accomplishment, 一 or the 般 yogic union in 来 responding to 这位佛们 situations. 应该是用 And 汉语 then 拼音 he 吧？哦， said 汉语拼音 that 的话，可能就会出现这样的。这个 when 问题 Grandmaster 其实是 draws, the 我 sky, 就是 the clouds 属于 that 这个辅 Grandmaster 导 drew 员把 appeared 它 in the 重写的， sky, 因为 and 我发现在这 Grandmaster's 个 Qi 学生 Xiang 群 Ying 组里面啊， is 应该 great. 是有 Qi 2 Xiang 位 Ying 同 is 门是 yogic union in 比较 responding 会 to 写报告， situations. 一位是师姐，我不太会念她的第二个名字，她是什么音啊？她那个第二个有点像 There are 凤，又不 2 太像凤， students 蛮复杂的 in 一个写 the 法哦。 chat 我都 group 有注意到他们 that 2位 are 的 very 这个 active 心得 in 报告， writing their or 其实都 sharing 有写 their 中文。为什么？就好像这一个，我觉 articles 得 from the 有时 lesson. 候你不把它 I 写 think it's 出来，我不 really 晓得你 good 懂还是 because 不懂。 if you 当 don't 你只 write 要 your 不要在 insights, I don't really know whether you 片 know 语 you 太 understand 过 a 的话，一般 lesson 我 or 都不 not. 会去特 So 别
So usually if the insight or essay isn't too far off the mark, I wouldn't point it out. But I feel that this is a good example of learning. I know that Lian Hua Tianzi has written many essays. Here, there is a little bit of a misunderstanding because he thinks that Qi Xiang in yogic union and responding to situations is supernatural power, but this is not what it means because even ghosts have supernatural power. Um, low beings, low invisible beings have supernatural power as well as high level spiritual beings. Yogic union in responding to situations is related to supernatural power, but it isn't equivalent to supernatural power. The qi xiang yin is dependent on affinities, causes, and conditions. So when Grandmaster draws clouds and then these appear in the sky, when I brought up this example, I wasn't talking about qi xiang yin, I was talking about jing xiang yin, which is yogic union in terms of state or realm. And when you want to try to understand yogic union in terms of state or realm, you first need to understand this term called 所缘境, which is when you use a method to help your own minds stay in that state or realm that you have created to achieve 它里面有一个定义是不违和这个法的自性。比如说，我观想一个火，So for example, when you visualize fire, but if you're not able to experience its temperature, then your 所缘境 has not yet ripened. It has only allowed your mind to be focused in the process, but 慢慢的去达到静相应。 slowly, gradually reaching yogic union in terms of state or realm. Before reaching yogic union in terms of state or realm, everything before that is called 所缘境. So when we visualize ourselves becoming our Yidam, the ultimate goal is you hope that you can become the Yidam. But why is it that when you visualize the Yidam, you are still not the Yidam? So then that means you haven't reached yogic union in terms of state or realm. So for Grandmaster, his yogic union in terms of state or realm, he doesn't even need to visualize. He just needs to visualize himself has as Avalokiteshvara, yellow jamba, and he becomes as such. If he thinks of himself as Amitabha, he becomes Amitabha. Why do clouds appear in the sky when he draws clouds? Because he is thinking of them when he draws, and the external surroundings or environment responds to his state of mind. So, qi xiang yin yogic union responding to situations is related to supernatural power, but it's not supernatural power. So it's when, for example, when you observe that a sentient being is of Mahayana capacity, then you teach him or her Mahayana teachings. So this is Qi Xiang Yin in responding to situations. So you can, or for example, if you know that he or she can be delivered or liberated through supernatural power, you secretly do it and you don't tell the person that you're doing it. So the term 机相应 if it's not used appropriately, it might cause fear in the other party. So it's 没有了，谢谢上师的释疑解惑，也谢谢剑菊师兄的报告，让我们呢可以做更正确、更深入的学习。 Thank you, Master Lian Lai, for your explanation to help us understand these terms a bit more. And now let's invite Master Lian Lai to continue with his lesson. Continuation of part 10 of chapter 1, Keys to Cultivating Yidam Yoga. So today's
course, 来跟大家解释一下啊。a 上 class, 个星期我 I 们 will 讲在 try 这 to 一部 use 分啊，我有说为什 simpler 么我这次 terms. 会选择大圆满I 九次 mentioned 元 that I 作 mentioned 为这 why 个 I 这 choose 个 I 课 would 程的一个 choose 重心 the Great 重心 Perfection, 的 the nine 系统 stages of the 啊，Great 就是怎 Perfection 么 as 了 a 解他们 central 上 way 次 of 重要 understanding 口诀的 Grandmaster's 一种 teachings 系 and 统。keys. 等你们 When 了解了之 you 后，你会发现它真的 understand, 是一个很不错的一 then 个方 you 式，而 realize 且 that 不只 it's 是 really a 对 pretty good 现在 way 学习有帮助， of 包 understanding, 括 and 未 it's not 来。 just 当这 beneficial to 本 your 老 learning 师 now, 告诉我 but in 们 the 任何的 future 次要 when 口诀的 whenever 时候，Grandmaster 你 teaches 很 you 快 any 就可以 kind of 把它 keys, 归纳，you 然后 will 自 be 己 able 做 to 决 very 定， quickly 你适不适 categorize 合，或者你需 uh, 不需要。where it 好， falls 我 and 们大 whether 概介绍一下大圆满 you 九 need to 次性 apply 的 this 由 key. 来哦。它本身跟大手印一 So, 样，它都是来自 like 原始 Mahamudra, 佛啊。 it comes from the 可是这 primordial 个 art Adi Buddha, 大手印它少了 but 一个五脏密部，所以就 Mahamudra 变 is 成它只 missing 有这 the 个识部、um, 行部跟瑜伽部。 Wu 可是， the 在大圆满九次性里 unsurpassed 面，它比较属于完 secret 整性的。大手印 tantra. 可能有隐藏版，我们自己不知道哦。 So 目前来 maybe 讲， Mahamudra 没有 has 看到 a 它的隐 secret 藏版， section 可能 that 只 we 有 don't know about. 以后或 So 者 far 哪 we 个大成 haven't 就者把 heard 他的 anything 五脏 about it, 拿出 but 来说的话， maybe 搞不好 some 也 great 有这个 accomplished 完整版 adept 的 in the 哦。 future might 好，我 find 们事 Terma 不宜 and 迟，我 reveal 们 the 进入这个 teachings. 大圆满 But 九次 anyway, 性。 without further ado, 很多 let's 人听到 go 大圆 into 满九 the 次 nine 力啊， stages of the 就 Great Perfection. 就有一种想 When 法， people hear 他 this, 们觉 they 得 might have the 我 idea 们假如 that 要从前面 if we 修 are 到最后， 为 if we 什么 start 叫 from the 大圆满 beginning 九次 and 力呢？ learn 主要是 till 讲 the 说 end, 凡 why is 夫的 it 境 called 界 修 the 成 Great 佛的一个 Perfection? 完整的 It's 蓝 the 图。 process or the blueprint 所 of 以为什么这一 cultivation, 个很适 spiritual 合我们？假如 cultivation 看中间的 from 这 the 个 beginning to 瑜 the 伽 end. 部啊， So when 这 we 个 look 瑜 at 伽 the 部就是 yoga 讲明， tantra, 就是我 this 们这次 is 课题会强 yogic 调的 union 本 or 尊法相应 the 的四要口诀。 Yidam 所以 yogic 你用这 union. 个蓝图来看的话，不是很 So 完 when 整 you 吗？ look at 因为 this 你要进入这 blueprint, 个 then you 瑜 realize 伽 this 部 is 的时候， very 你是不是也 complete 要从 because 声 in order 闻 to 口诀菩 enter 萨、四部行部就这样慢慢介 yoga 绍？ tantra, 可 you 是 have to 在它 start 一 from 开始之前呢， Shrapakayana, 我先 Prayaka 让大 Buddhayana, 家有一 Bodhisattvayana, and so 个 on. 一 Before 个 we 共识， begin, 一个概 let 念，怎么去理 me 解这个大 first 圆满九 help 次力。 you to have 一 an 般 idea 看 of 到这个 how 图的 to 时候啊，大家 understand 就想到是一 this 个楼 map. 梯，是不是？ You might think that it's 其实它不 stairs, 是 a 楼 flight 梯 of 的哦。 stairs. Actually, 你 it 要怎么去 isn't 理 a 解这块 flight of 图呢？你 stairs. 应该 How 根 do you 据这个三个 understand 部分， this 这个三map? 个部分，这个三 It's 图啊， divided 三个 into 部分 three 来看。 sections. 我 Look at 先 it 解 from 释 these 怎么去 three 理解这个 sections. 图的时候，我再慢慢根据每一个层次、每一个次 Then 第 I 来解释 will 为什么会这样。它是这样看的： explain 外 the 密 reasons. 山你一定 So 要有一 the 个 outer 基 three 础， yanas, you 你 need 才 to 可以 first 进 have 入 the 内密 basics 山。 before you can 你 enter the 内密 inner 山 three 要有一个 yanas, the 基 middle 础， section. 你才可以进入瑜 You need 伽 to 密 have a 山。foundation 不 in 是 the 说 inner 哦， three 我修 yanas 声闻， before 我 you 下一 can 个 go 阶段是 into the 修圆 supreme 觉， three 不 yanas. 是。不是说 So 我修了圆觉，我下个 it's 阶 not 段是修菩萨，不是。 I 而 have 是 to 你在 I 第 first 一个 finish 外密山的 Shravakkayana 时 and 候， then 你要把 I 这个三个基 follow 础 with 修 Prayaka 好， Buddhayana, 帮助 then 你进入 Bodhisattvayana. 到内密山的开始。一 The 般来讲， foundation of 前面 the 的外 outer 密 three 山就是 yanas 我 will 们 help 所谓的 you to 行 enter 部调。 into the inner three 内 yanas. 密山到瑜 So 伽 the 密山就 outer 属 three 于 yanas 到了 correspond to Sutra 密 yana, 教密乘的一 whereas 个 inner three 进 yanas, 行。所以里 this 面 is when 有 you 前面 progress 的外密 to 山其实叫做 Tantrayana. 小乘， So 中乘就是声闻，很少人听过有人用这中乘， Zongchen, 就是中乘就是声 middle 啊，就是圆觉啊， middle 然后 vehicle 大乘就 is 是菩萨。所以为什 Shravakkayana. 么声闻它会变成声 So 闻？主要是因为他们 how do 听了 Shravakas become 佛 Shravakas? 陀讲的 Because 四 they have 圣谛。 heard the 四 teachings 圣 of 谛 the 主要 Buddha 的观 on 点 the 是 Four 讲 Noble Truths, 苦是怎么来的， which is 然 about 后你们怎么解脱这个苦，到他 suffering and 们 how to 最高的 liberate 成 from 就是什么？他 suffering. 们到阿罗汉。那圆觉是什么呢？ And then 在这 the 里是 highest 讲十 attainment 二 is 因 that 果， of 可 arhats. 是，在还没有佛陀出现的那
个年代，其 Before 实 the 已经 Buddha 灭 appeared, 绝了。为 there 什 were 么？already 因为他们在 Shravakas 观察这个人间的因 because 缘的过程当中啊，他们体悟 they 了，他们开 um 悟了啊，there 然后他 were 们成 Praryaka 成 Buddhas who 就了这个 observed 果 the 位，叫做辟支果。affinities, 当然有一个比 nidanas, and 一 then they 个也是称 became 它叫圆 um, 觉，因为他从 Praryaka 因缘里 Buddhas 面 or 他觉悟了。solitary 然后菩 Buddhas 萨就是佛 who 陀讲这个 realized 大乘的 um, 修行的时候 and 啊，他 Bodhisattvas 们 are when 却 the 会 Buddha 把 taught 这个 Mahayana, 菩萨 they 这个菩提心、菩提愿、菩提心说 learn 出来， to 靠这个六度。 generate the 为什么要 bodhicitta 先写 and 上 carry 这 out 圆觉的菩萨呢？
altruistic 假如 actions. 你没有这个基础的话，Why are there 你去 these 学 three? 密乘 Because 的 if you 时候 don't have 会 such a 很 foundation, 难 it will be 在 very 里面 difficult for you to 继续 learn 深入，你 Tantrayana 很难从 and to 事 go 后去 deeper into 深入 Tantrayana. 到行 You'll 动。not really be 我 able 拿一 to 个例子来 enter 说啊，Kriya Tantra, 先不要拿 which 例子，我 is 们先讲僧 um, 人他们在 Action 学 Tantra or 这离 Performance 苦， Charya 在 Tantra. 化解苦 So 这个 when 过程当中 Shravakas, 啊，他们 when they are 学 learning 会 to 了什么？transform and transcend 他们学 suffering, 会了一 what do 点，they 就是 learn? They 离 learn 开人间所有的一切。 they learn 他 a 们 mind 学 of 会的是 renunciation. 处理，他们学会的是 They 处理。 learn 所以to 之前我在印 to 尼 exit 弘法的 from 时候啊， the secular 有 world. 同门问 Previously, when I was 为什 Dharma 么真 propagating 佛 in 中的出家 Indonesia, 众啊， they 跟小乘的 asked, 出家众不一样？ why are the monks of 他的 True 问 Buddha 题是 school 这样说 different 的：为 from 什么还看到我们的出 Hinayana 家众 or 啊， Theravada 都是 monks? 用名 Because 牌的东 they 西哦， saw 穿 that 漂亮的 the 东西， monks 然 in True Buddha 后就是 school 吃 use 好 very 的东西。 fine 我看这个问 things. 题的时候，我跟他 They 说， wear 我的回答是这样，我说其实 some 你 of 说的 them 还 wear 不 branded 够，我 items 们其实 or 还有 they 很多 wear 东西 fine 是比 clothing, 小 eat 乘 good 都不 food. 如的。比如 Um, 小乘，你请他吃饭，你问他好吃吗？ Hinayana or 他不会 Theravadan 跟你说好 monks, 吃的。 if you 你 ask the 就算请 person, 他 is 吃 it 山珍 tasty? They will 美 not 味， say it's 他也 tasty. 跟你讲 Even 难吃。 if you treat them 为 to 什么？因 gourmet 为他们不 cuisines, 可以沉 they 醉于这 they 种 will not 世 say it's 俗的这 tasty 种 because they 食物。 cannot 他们 indulge 根据以 in 前师尊有讲 the 过，他们 sensory 吃这 pleasure 个 of taste. 食物的时候，他要 Um, 观想 so 成 Grandmaster has 瀑 taught 布啊， that 不要讲中文哦， they 中 have 文的话 to 大家会恶心，要观想成瀑布 they 哦。 have 然后 to 看到衣服 uh 的东西要 they have to think 观 of 想 it 成 as 跳 food. 哦。Um, 你觉得在他们的生活 so 中，他们会 they 把 have to 它 think 当 of 成美 food 食吗？没 as 有 food. 的。 So will 我 they 们 think of 去吃 food as 有时是 gourmet 三餐， cuisines or delicacies? 同门这个供 Um, 养的好吃 when 啊，这个东西，对不对？ when 因 Dharma 为我 siblings 们 treat 真佛 monks 宗不 to 是修小 food, 乘，我们是以这 it's different. 个 It's because 师 True 尊 Buddha 教我们 school 是中观的 monks 啊， we 就是人 don't 家供养你的时 practice 候，你不要挑选， Theravadan 可是 practices. 你也不要去 He 贪 taught 求， us the middle 因为你 way 贪 of 求 not 的话就 craving, 变成 of 偷。很多 not 人不知 rejecting 道， but not craving. 有时候出 Um, 家人啊，在某一 sometimes 方面，他 monks 虽然没有偷，可是他的行为其实变成偷了。比如说什么呢？比如 even 说 though 我 they don't steal, 我 but 的 their 电脑，我用 actions 的 iPad indirectly 已经 become a 旧了，然 form 后我 of 都暗 stealing. 示，For 哎 example, 呀， if 我 a 这个 iPad person's 哎是5年前买的 equipment 啦，你 has 看那 turned 个镜子也 very 破 old, 了， and 外套也 then 烂了，然后人家 they 就供 say 养 it 你，这个 explicitly 不 to 叫偷， someone 为什 that, 么？oh, 是因为他一直 my 对方 equipment 让 has 对方 become very 供养你， old 这种是偷， and 这不 it's 行的 very 哦。 worn 假 out and 如 stuff, and then 你 you're 你你你想去美 implicitly 国， or 你讲哎呀 hinting 好可怜哦，我 um, 钱不够啊，然 causing the 后 other 我也 person 没有机会 to 去美国啊，然后你讲哎呀我没有坐过 buy 头等 you 舱啊，你 new 这样暗 equipment, 示就 and 是这 this 样， is 人 sort 家 of 买 like 股票给你的话， stealing 其实你 or 是属于偷的，是你靠暗示的方式来得到这个供 because 养。 you're 但 using a 是 method of 假如有人 hinting 要供养你很 to 贵重的东 gain 西， something. 你要不要收？ However, if 假如你确定 somebody 不是在你自己 offers 暗 you 示之下， a very expensive 你就决定 item, 收还是不收。不过 then 师尊有交 do you 代 accept 说， it? If 人 you are 家 very 假如 certain 一 that 定 the 要供 person 养你的 has 话，讲了3 offered 次， you the 你 item 就 and you 收 have 了 not 啊。 asked for 假 it 如你 in 们 any 供养 way, 我，至 directly 少 or 要供养到第 indirectly, 4次，好不好？ then 我第4次 yes. 讲 no， 那 But 就是我真 Grandmaster 的 has 需要 said that you can actually 假如 refuse 当 the 然太贵 person 重的话，several 我 times, 会 and 告 if the 诉 person 你啊，太 still 贵重 insists 了。 on 一 wanting to 般来 offer that 讲，人 item 家 to 供 you, 养出家众的 then 东西啊，不要有 um, 这一种想法说，哎呀，我 you 渴得 can 很 accept. 呢，我怎么可以接受这个供养？ 可 So 是拜 um, 托，人家供养你的时候，有时候是 monks 用你来做代表，因为他们找不到其他出家众啊，他们 sometimes when 懂你 people 在 make 前面 offerings to 啊，对 monks, 不对？他知道don't feel 你 like 是 you're 最后 unworthy 面的那 of 一个，然后 receiving 是 that 最后 offering 悔的， because 可是刚好他看你很顺眼， because 他以你作 maybe 为这 they 个 don't 出 have 家 other 众的代表 affinities 来 to make 供养你。你要 offerings 明 to 白， monks. So 你 you 接受这 are 个供养的时 not, 候，不 they're 是 not 以 making 你 an 个 offering to 人的身份去 you 接受的， personally, 你是代 but 表所有 you're 出家众去 receiving that 接受。 offering. 假如你觉得太 Um, 贵重的话，你 you're a 可以把它变成
one 布 of 施啊，你不 monastics 仅 in 是 general, 要 and 完 you are 全 receiving 的，that offering 就是 um, in that 那 sense 个 from that 就看你 perspective. 们的智慧了。So 我不可以 this 用我的 depends 观点 on 来讲，your 我只可 wisdom. 以 So 说，I 第一，不要用这个暗示方式得到人家 don't 供养，这是不 I 对 just 的啊。simplify. 第 Don't 二，use 假 hints 如 to gain 东 something. 西很贵重的话，你 And if 觉 that 得，item is very expensive 这 and 个 you 那个叫什么啊？诶，怎么不？诶，
哎呀，完蛋了，我会卡住。好，就是何德何能啦。不过他有一句话就比较 So 好听了啊，得 don't 不 feel 到 that 会不是 you 得不到，怎么 don't 怎么 feel 了？that啊，没事了，你们很so 聪明 don't 的，feel that 做 you're 到 not worthy of 就 receiving 好了 something. 哈。But 好，anyway, 我们进入第二段 you 圆觉。you get the point. So the 圆 next 觉他 point 们为什 about 么会想 Yuanche 要觉 Prayaka 悟呢？Buddhas, 是因为 how do 从 they 因缘 become 当 realized? 中啊，他们 Because 看 from the 透了这个 Nidanas, 世间的这个什么 they 因 have 果，seen 他觉得这个 through 因果是 the 法 causes and 看透了。conditions of the world, 然后菩萨是什 so they 么？fully 你会 understand 发 or 现圆 perceive 觉跟 these. 声闻他们有一个中心点，就是他们是为自己而解脱的。菩萨不是，菩 Bodhisattvas. 萨是利他，自己不重要， So 别 a 人才 common 重要， point between 而且他 Shravakas and 们就 Paraka 会 Buddhas is 做 that 这 they 个有 want 助的 to 修 liberate 行 themselves. 不 But 是实践 Bodhisattvas are slightly different 真 in 如 that they 因 want 境 to 上 liberate 卓 others. 越哦。So they 然后 practice the 你 six 刚才不是已经说 paramitas. 了吗？为什么 And 你 just 要 now I 觉悟 mentioned 真如的 that 时候， why 你 do we 需 need 要声 to 闻缘 practice 觉跟菩 the 萨这个 why is it that when we want to 这不是 practice a 我 Tantra 们 yana, we need 读 to 书 have 的那 the 种观点哦， foundation 我一定 of 要 the 考到 other 100 three 分，yanas? 或者我要 It's 及 not 格我才进入 um 圆觉， a matter 我要及 of 格了我进入菩萨，I 不 need 是， to 而是你在 I 学 need to 习这个 score 过程 100 当中的 marks 时候，已 in 经 the 有基础 practice 之 of 后，你再学 Shavakayana, 悟它， Prayaka 然后你发 Buddhayana, and 现你的 Bodhisattvayana 连声 before 闻 I 都没有 can 办法 进 start 步，Tantra 那 yana. 你要回来再 It's 看上面，回来看 it's 这个声 more 闻 of 缘觉菩 if you 萨 find 哪一 yourself 步都 not being 做得 able 不 to 够好， progress further 是不 in 是呢？ Tantra 是你 yana, 做得不够 then you 好， need 所以 to 你没有 go and 办法 revisit the 在这 outer 个 three 逆 yanas to 顺着 see 菩 where 萨 you 讲 haven't 四 been 步进入 doing 第五，跟 well, 你讲， where所以世 you're 间有很多口诀 what is lacking 都是 or what 这 are 样 your 讲，对 shortcomings 这 in 个大 that 圆满觉世 area. 界，你知道它 So 缺乏在 when 哪一部分，你说哦， Grandmaster 我刚 taught 好就缺少了这部分，所以 teaches 我一定要 keys, 把 then 这部分 you 做好，这 will 个 be 口 able 诀你 to 需要。你在 see 四步 where 的 the 时候， keys, which section 我 the 们 keys 先 fall 讲这个 into, 三 and 步 then 就好 you 啊。你在 will be 书 able 法的时 to 候， know 那 how to 个假如你 apply 的 these 感应来 keys. 的时候，你就 So 很开 when a 心； spiritual 感应 response 没有来 comes, 的时 you 候，你 feel 就不 very 开 happy, 心。 but when you don't 这 have 个 a 时 spiritual 候你要学会 response, you 处 don't 理 feel 了。 happy. Then at this 有没 point 有 in 看 time, you 到？ need 你 to 在这里 learn 的 how 时候， to 你就 handle 懂得怎 this. 么处理了，不需要你 As 出 a 家。 Shavaka, 你有因缘 you 出家 would know 恭 how 喜你， to 你没有因缘出家，可 handle 是你至 this 少有处理心 because 啊。 it doesn't 你怎么知 necessarily 道这 mean 个 you 有处 become 理 a 心？ monk, but 你知道 it 你学 just 不下去， means 放 that 下 you 去 have 了， a 你就 mind 是 of 在追一种 renunciation. You are 名而 unlike 已，你在追 ordinary 求一种 people who 资 are 源。 after 你已经 fame 得 and 到这个， profit. 所以在修 You 法的 are 时候，假如 it's 你 no 感 long, 应 these 来 are 的 no 时 longer 候，你很 important 开 to you. 心；没有 But 来的时候，你不 when 开心。这时候你要怎 spiritual 样？你要学 responses 会处 occur 理。 to you, you're happy. 来 When 也没 they 有 don't, 关 you're 系， not happy. You need to have a 结 mind 果也 of 没有关 renunciation 系 in 哦， that 结果也没有 whether 关 you 系。 have 而 spiritual 且这时候你 responses 要 or 对这个 not, 圆 you 觉， are 你 okay. 会明白为什 And 么这个感应会出来哦， as 因为 a 我那时候妄念 from the 的时候， perspective of 那 a 些因 Prayaka 果 Buddha, 因缘法，你 they 看懂啊？ have 因为我 lesser 今天在 they 说 have 的时 less 候，我有 discursive 做 thoughts 对了一些观点。 你懂 because 因缘法， they 那菩 know 萨 that 呢？ when they 你 have 知道 done 你在 certain 修法过 conditions 程当 right, 中，你不 then 会觉得 they 你 know the 修出 law 来 of 的法 cause 就是代 and 表你的 effect, 错，因为你 and 要明白，真正的 they 成就是要有利益， know 而不 how 是 to 等 work 等。 around it. 你 So 修不等出来， bodhisattvas 你又不能 will 利益 want to 众生， benefit 那你这个 sentient 也是没 beings 有办法 even 突 if you 破， cultivate 最后你就没有 supernatural 办法 power, 进 but 入 you don't 瑜伽 benefit 部啊。因为 others, 你真 you will 正 still 到了 not be 瑜 able 伽 to 部的时 enter 候，你会 yoga 发现 tantra. 所有的本尊都是 So 在利益众生 all 哦。 bodhisattvas are 好，我们现在 benefiting 进入这个 sentient 四 beings, 部进入 benefiting 瑜伽 others. 部。现在 So 我还没有跟你 what 解释说， are 我先讲 the 师 inner 尊 three 有跟我们 yanas 讲 of 过一 action 个 or 说法， Kriya Tantra, 只 Performance 是 Acharya 说 Tantra? 四部是个讲 Oh, 法，很多人 Grandmaster 一定 said 会 that 生 Shibu 产的。等 Action 下我 Kriya 后面 Tantra 会举 is 例，你 offering. 就比较有一 I will 个 show, I 全 will 面的 raise some 概念。 examples and you will 行 have 部 a 是什 better 么？是 understanding. 加持 Performance 法。 Charya Tantra 瑜伽 is 部是 Tantra 什 of 么？是 blessing or 宣音 empowerment. 法。 Yoga 这个呢， Tantra 意 is 思 Yogic 是 Union. 是这样，他是这 Grandmaster's 样形 meaning 容 is 哦。 this. 他说： He's 你假如还 describing 是在四部法
if you are still at Action Kriya Tantra, you're not able to see your Yidam. And this is just a skillful means of seeing. It's not visible seeing. It's not seeing from with your divine eye or third eye. It's you have received Yidam, your Yidam's attention. Your Yidam has noticed you and gives you blessing. What is yogic union? It's when you are. What is yoga tantra? It's when you are in yoga with your Yidam. When you are one with your Yidam. And then when you have attained yogic union, then you can enter supreme triyanas of Maha Yoga, Anu Yoga, and Ati Yoga. So when you attain yogic union with the Yidam, you still need to attain yogic union with the Yidam's retinue or attendants. So it's not just the Yidam, him or herself, but all the surrounding retinue, attendants.
So when you breathe, blew home and then paste it, breathe out and paste it everywhere, and then you breathe it back into your body. This example is only when you have attained accomplishment in yogic union, then you're able to practice Supreme Three Yanas. So these three, so all the previous will help a practitioner to enter the Supreme Three Yanas. If you have not caught the keys or the main points of the previous of the first two sections, Anu Yoga is about qi channels and line drops. It belongs to the completion stage, but this is just a description. It's not that it's perfect and complete. It's about the practice of these three. Ati Yoga is generation stage. Then when people hear this term, they think that it's kindergarten, it's like beginning, but it's actually that's not it. It's you're using your body, speech, and mind to practice. You're using your mudras, visualizations, mantras to practice. So there is Anu Yoga is 圆满次第 completion stage because it is the practice of T channels and light drops. Ati Yoga is neither generation Ati Yoga is neither generation or creation state generation creation stage or completion stage because it is already equivalent to Buddhahood. So Theravada Buddhists, they learn to renounce suffering, and Pratyeka Buddhists, when they observe the Nidanas, they learn about cause and effect, karmic cause and effect, causes and conditions. Bodhisattvas learn about outer and inner cultivation and the generating of bodhicitta. This outer and inner cultivation can form a whole class on its own. And I feel that it will distract from this lesson. So inner cultivation is simply said, it's related to Renwu Jingjing is forbearance and diligence. And outer cultivation is related to generosity and abiding by precepts. But chanting Boye is meditation and wisdom. When that increases, then your generosity, your giving, and your precepts will increase in level. And what is the ultimate giving? It's the giving on the level of the emptiness of the three wheels when there is no giver, no receiver, and no item being given. So if you only practice these on the surface level without a very deep insight, it's still at a very basic level. So there is outer cultivation, inner cultivation, generating of bodhicitta. There is also the aspiration and action. Bodhicitta, aspirational bodhicitta, and bodhicitta in action. Some have the misunderstanding that 4 preliminaries is action kriya tantra, and then Rukuru yoga is performance charya tantra, and yoga tantra is Yidam yoga. This is not the right way to understand it. If you are at performance charya tantra, even if you are practicing earth deity yoga, if you're at the level of Charya Tantra, then you are at Charya Tantra. How do you tell which Tantra level you're at? If Grandmaster's explanation is, if you're just following the steps of the ritual, the steps of the sadhana, without understanding what they mean, then you are at the action Kriya Tantra stage. The performance Charya Tantra stage or level is when not only practice the steps, but you understand what they mean. You understand the inner meaning of the steps of a ritual.
你就是在 And 瑜伽部，因为你已经懂怎么样合一了。Yoga 哦，Tantra is when you are one with your idam, and 然 no 后 matter 后 how 面的这 you 个我就 practice 不再 it, 讲了啊，you're 因为后 always 面 one 这 with 个 your 其 idam. 实是要相应之后的后 And 面的 the subsequent 修行 steps, 方式。I 你们 will 有 not 兴趣可以 go 自己再 deeper 看大圆 because 满的 they 次 are, 第。重点是 um, 今天我 if 要 you're interested, you 跟大 can 家分 read 享 the 的 Grandmaster's 讲 teachings 解，其 on 实从 the 声闻有一 nine 点 stages 菩 of the 萨师 Great 父的部分瑜 Perfection 伽部。yourself. 我拿一个例子 Um, 来解释四 Today 部 I'll 行部瑜 focus 伽 more 部。on the 当 Action 初 Kriya 我刚 Tantra 出 and 家的 Performance 时 Kriya 候啊， Tantra 我其实 part. When 是 I first became a monk, 没有规矩的 um, 哦，真的没有规 I 矩的哦，was 就是该 I 问不 didn't 问哦，have a 就 clear 是 idea 看到师 of 尊会乱 rules 乱问 or 问题。我那 regulations, 时 and 候是 whenever I 认为 saw 问 a 师尊的，grandmaster, 我 I 说 would 师 just 尊， ask 你都问我 questions 了，为 that 什 I 么你要 thought of. 做大礼拜？So I asked him a question, Grandmaster, 现在回想起来，我 since 讲 you're 呀，a 那 Buddha, 大宝贝 why 啊， do 怎么可以 you 这样问？ do 根本 a 上师 great 尊就说， homage? 我那时 Now 候 that 真 I 的 think 很单 about 纯 it, 啊，真的很单纯，我会问 I 师，feel that 我 I was 说 so 你是 naive at 佛 that 了，point in 你怎么 time 来做 and 大礼拜？那师尊 so 有被就 foolishly 是 brave. 听了后他 Um, 就讲我很厉 when 害，你脱光光去外面跑啊。 Grandmaster said that and 我 replied 那时 that 候还不 if 觉得 you're 师尊是 so 在 good, if you're so 我那时 super 候还很 or 认真的 outstanding, 聆听师 you 尊在 why don't 教导， you 好不 take 好？ off 我 your 跟师 clothes 讲， and go out 师 running? 尊，假如我脱光光 Um, 在外面跑的话，是 and 不是会 then 伤害婆 I 婆啊？ really was so 而且她会 naive 抓 that 我？ I actually 我 said 跟 that 师尊讲，我不是在开玩笑，真的认真 it 的 is 讲这句 I 话，你懂吗？ seriously 然后 I 师尊 replied 因为 him 发现我 earnestly 可能是 that 真的在认真 um 学戏，不是在怎么讲 that 呢？不是 if 在 I go 跳 out 戏， running without 不 any 是 clothes 在 on, the police 刁 will 难。 catch me 他知道 because 我 it's a 在学习，他跟 violation 我 of 解释 modesty. 四部 And 的 then 行部是什 Grandmaster 么。 saw that I 但是 answered him 我 in 第 such 一次 earnestness 听 that 到四部 he 行部，那时候其实还没 he 有 began to 大圆满 abstain. 九次第，他那时候是 Um, 这样跟我讲的。 so at that 他 point in 说 time, he 还 wasn't 不是 talking 因为 about 你 the 们 great 我一定要 perfection, 做四部 but 给你 he 看啊， was 不然你们就 talking 不 about, 做了。 he 他说你们就 replied 不学了。 from the 然后 perspective 师 that 尊是这样讲的。 if I 所以 don't 还是在 do 那 the 时候我 great 听的时候就 homage, 是半 then 懵半 you 懂啊， disciples will 就是把 not 它 do 吸 it. 收在脑海 Do not 慢慢 follow. 消化。 So 就是那时候就跟我讲， I'm doing this 他 for 说 your sake. 你假如是在四部的修 So 行， if you 你 are 要 at 供 the 奉五 Action 方佛， Kriya Tantra 第一 stage 个 and 五方佛就是 make 金 offerings 正， you want to offer 因 to 为 the 你还不 five 懂五 Buddhas, 方 you 佛代表 definitely 什么嘛。 need 当你已 the 经抓到五方 The 佛的 statues of the five Buddhas of the five 重点的 directions. 时候，你知道 But 什么 when 是 you 代表五方佛 understand 的时候， their 其实在 deeper 行部的 significance, 话， what they mean, 刚好你没有 then you 金 are at the 身，你 performance 是给 Kriya 五个 Tantra. 石头来做代表的， Even if you don't have 听得懂吗？ the 当 statues of 你 the 还是 five 在四 Buddhas, 部的时候， you can 你要 use 用 five 金身。 stones 可是 to 当你在行部的 represent 时 the 候， five 你 Buddhas. 随便都可以用任何东西来代表五方佛。可是你在 And 瑜伽 as a 部的时候是什么？ representation or 你根本就不 symbolic 需要 of 用 the 东 five 西，全 Buddhas. 部都进入一 And at 身体 Yoga 了，你就 Tantra, 合一 you don't 啦。 even need to use 你这 anything 时候就是 because 瑜 you 伽 are 部。 one 那时候师在 with 讲 the 这个时候是 Yidams 有 or the 点听不 Buddhas. 懂的哦，不 So 完全 when 是石 Grandmaster 头而已。我 explained, 觉 I 得好像有 didn't 一种 fully 有一 understand it at 种 that point in 有一 time, 种法 but 味啊，只是知道 I 师在 felt 讲 there 大 was 圆满 Dharma 次 flavor 第，然 and 后 I 不断 knew 的就 he 慢 was 慢慢 talking 就抓 about 到 great 里面 perfection 的 and 概念了哦。 later on I began 好， to 我 grasp 拿一个 a 例子 little 给大 bit 家参考。 more 比如 of 说 the points in the great 有 perfection. 人他每次找不到 So 女朋友， for example, if 他 somebody 想 is 要 unable to 追女 find a 孩子， girlfriend and 然后 wants to 请 find a 连来 girlfriend 上师教 and 他怎么追 invites 女孩子， Master Lian Lai to 我就跟他 teach 讲， him 你要 how 有四 to 步， find a girlfriend, 怎么样 then 可以 I 了 would 四 tell 步？ him 怎么样 he 做呢？ first need to have Action Kriya Tantra, 好，第一， which is 你每天要种 one, 花； every 第 day 二， send her 见面 flowers. 要问候 Number 她； two, 第三，有 greet 空 her 要请她 or 吃戏； ask 然后 about 第 her every 四， day. Three, 有 invite 空 her 要 to 请 the 她吃 movies. 饭。 Four, invite 请 her 问 for 这个 meals. 男的照住我这句话去做的 If 时候， the 这个女 guy 的会看上 follows 他 my 吗？ advice, will the girl fall for him? 会看上或者不会看上？他只是 Will 做，他不 he 懂他 will 为什么 she 要做， fall 对不 for 对？ him or 这个 not? 叫四步。 Um, 还记得师尊讲四步 if 是 he 什么？ doesn't know 他是 why 讲 he's doing 法。 all these, then
then he is still at the level of action kriya tantra. He's just 成果，following the 你贡 steps. 献你的 He's doing 时 it for the 间，你 sake 贡 of 献 doing 你的 it. He 功力，doesn't 你 really 贡献你 understand 的体力，why. 你做了 So, 以后 for 你知道 example, when you are 这 doing 就叫供 being a 养。volunteer and you're just 然后 doing 你在做那个 things 事 because 物 you're 的 asked 时 to do 候，them 你 without 做 a 了越来 true 越久 understanding 的 of why 话，you're 你 doing 突 them, 然间发现是or you're 每 making 天都 offerings to 哇， the deities, 当你发 every 现你真的送 day 他白 offer 色的花的 flowers, 时候，他特 etc., 别 but 开 you 心。don't really know why you're 然后 doing 你 it, 发红色花，他 then 就表情 that's still 不 action 错 kriya 通 tantra. 通。But 然后你 if 每 you're 次跟 at the 他沟 performance 聊天 kriya 的时候，tantra 你发现 stage, 你跟他聊很多 one, 东 you 西，很 finally 有 know 意 what 思。kind of 然后 flowers 你 she 聊 likes. 很 She likes 严 white 肃的东西，他跟你 flowers. 回应。Or 然 number 后你每 two, 次跟他看 you 电影，realize 他就 that, oh, 喜 she 欢 likes 看 it 那 when 毛 you are 色的。humorous. 然后他吃饭， And 他对 when 想 you 吃 know what 饭，kind of movies that 你 she 问 likes 问题呢，watch 会回答他 adventure 们。movies,
Or number four, oh, you know that she likes 因为你懂他的使用的重点了嘛，spicy foods, and will she like the 你 guy? 懂吗？At this point in 纯 time, 粹来 it's 加持 equivalent 你的 to 因为爱 empowerment, a 已经 blessing 抓到 from 重点了。the Yidam, because you have already grasped, 所 you 以 have understood the 当他 keys. 这个都成熟 So 的时候会怎么样？就有 when 结 you 分的，那就瑜 are 伽部 so 啦，well versed 就 or 练习语啦。so when you're 你问 truly 我这 into 个 it, 论，我 then 这个题 yoga 目，我说 tantra 没 is 有问题，equivalent 其 to 实是有问题哦。marriage. 问 So 题在哪 is 里？there a 不是 problem 每 with 一个人 this 用这一招一定是跟本尊相 with this 应的，analogy or 对不对？metaphor? Yes. 难道难 Not 道我 not 每一次 everyone who 我看到每 follows 个女人，these steps 我都 will 就用这一 result 招？in 不一定，success. 所以为什 If you 么 see, 前 if 面 you 有 apply the 讲？same steps 为什 to 么前 every 面的 single 课程有提 female, 到要 then 选 will 择 it necessarily 适合 work? 的本尊，No, because 对 at 不 the very 对？至 beginning 少 of 你 this 要知 course, 道 I 这个 mentioned 女 that you 的 have 这个 to 女孩 find 子适合 a 你，这 yogic, 个女孩 sorry, 子的 an 要求 idam 刚好 that 没 you 有。feel an 那 affinity 你 with. 用这一个顺序去 So 追的话， when you 才会成 use 功。假设 the 你本 action 身 Kriya 是 Tantra 很喜 steps 欢去 to chase the 去 girl, 选地藏王 you 菩萨，you still 是 first need 或 to 是 have 钱 affinity with that 问，person. 钱财如 So 粪土，你明明很爱钱的，又可以 so 去 if 求 you're 地藏 someone 王 who 菩萨，你 loves 觉 money, but 得 then you 你有办法跟 practice 他相应吗？with 不是 Kishtagarbha 的，as 所以你 your 要 idam, 你要 do you 你 think it 要 will 选 work? 本尊 So 的 when you 原因就在 choose 这 an 里。idam, 所以 the 你要 reason why 选 you 择 need 适 to 合的本尊，一 choose 般有 a 三个 suitable 缘。idam 第一 lies 个 in 要合 this. 业缘，什么叫 You 业 have 缘呢？就是过去 there are 世 three 你跟他 conditions. 有因 In 缘 the 期，可能有 past, 修他的 you have 法，some sort of coming 所以 affinity 这一 with this 次你 idam. 很 Maybe 容 you 易接 practice 触到 the 他的法门。um 第二，合 the 法 idams 缘 yoga. 什么 So 意 in 思？this life, 至 it's 少要 very 跟 easy 你 for 的 you to 身 encounter 心的 this 性格 idams 相应。 practice. 比如说 Number 你 two 你 is 你 the 是做医 character, 生的，你 your 做护士的， character 你是喜 and 欢治病 the 的，idam's character, 这一 it 种就 corresponds to 选 each other. 药师 Or 佛就比较容易。so for instance, 好， doctors, 然后二 nurses, 心眼的 when 是 they 什么意 choose 思？就是你 medicine Buddha, 选择 it's 他 easier 之 for 后， them 你 to 不容易 attain 变 yogic 心。 union. 就跟刚才 And number 我 three 举那个 is 例 when you 子啊，have 你 firm 选了这个女 conviction 的，因为你需要 in 她 the 漂亮， idam 然 that 后另外一 you 个更漂亮的，你就 um 跑去换吗？不会吧，对不对？you have 所以你 full 至少 conviction 选了 in the 本 idam 尊，你 that you 要知 choose, 道这个 and 是 you 你 you 要 won't 你自己 you 选 won't 的，你 change 不 your 会因 mind. 为 It's like 之后又出现某某 like when you 事 choose a 生 girl 不 that 不符， because 然 she's 后你说我要换， beautiful, but 那 then when 那 another 是不是 girl 你 who 是 comes 显 along 示 who's 本 even 尊 more 的表 beautiful, 现？ then 我 you 们知 change 道 your 我 mind 们不 and 知道 chase 我 that 们 person. 显 But 示出 That's 了什 that's 么， not 但是 how 你 how 至 it 少也 works. 要 So 符合你的法缘的 the 心性。 yidam that you 一 choose 般 is one 你 that 自 you 己 won't 的业 change your 缘还 mind 在的 about. 话，你不会变 So 错的，there are 你 these 至少 three 心中会 conditions 产 at 生那 play. 种欢喜。You will, if 所 it's 以 a 在 if it's an 我说 idam 你 that 的 you 八 have 大 a 本 common 尊， affinity 师 with, 尊 you will 在《粒粒 feel 真 very 经》里面 happy 有 when 讲 you 到，see the 师 idam. 真佛中的八大本尊 So 也 Trivers 是它有 School's 特 eight 性的。该 principal 的特 Yidam 性是讲什 deities, 么？they all 就是 have 在 their 讲这 own 个 unique dispositions or 法缘， characteristics. 还记得吗？要合 And 你的法缘，法缘 so 是指什么？你 the 的身跟你的心。 affinities need to 所以 match. 喜欢药师佛的 Um, 话，一般他有治 so 理 those 众 who 生的特 like 性，就是很希 medicine 望治 Buddha, 病，帮助 they 人家解脱， have a 身跟心的一 disposition 种共鸣。 towards 然后阿 healing 弥陀佛 sentient 是因为他 beings, 喜他欢喜 Amitabha, 西方极乐世 because 界的 they 这 like 个 the 往 Western 生 Pure Land 对 of ultimate 欲 bliss. They 往 want 生 to 的一 be 个特性 reborn 啊。 there when they 观 pass 世音 on. 菩萨是因为他大慈悲，这个我 Avalokiteshvara 们都可 because 以 of 理 great 解。地 compassion. 藏 This 王 is 菩萨，因为他是一个 understandable. 幽冥众生啊， Geshe-Garbha 要救度 Bodhisattva 世界。 because 然后准提佛母，因 he 为 or 他有 she is 净土 especially 的特 compassionate 性， toward 有最胜的特性。 beings in the 这个最 netherworld. 胜啊， Judy 其 Buddha 实 Mother 是有一 has 点 the 和莲 disposition 花 of 生化 purity, 是相同的设定， most 就是它 victorious, 全部都要最好的， which is a 都 little 是要第一 similar 的。 to 它的法全部 Padmasambhava 是 in the 最好， sense 是 it's 第一的。它 the 跟莲花生化 unexcelled. 是其实有点类 Um, 似的现象，所以一般喜 so 欢莲花 those 生大 who 师 like 的女众，有时候很适合亲近准 Padmasambhava, 提佛母。假如有 the 男生喜 female 欢准提 practitioners 佛母 who 的话， like 一般讲出莲花生大师是 Padmasambhava 蛮适合的。他 uh 们就是有一种 might be 很 suitable 喜欢 to 化解 practice 别人的问 Judy 题 Buddha 哦， Mother. 要帮人家 Or 结 for 相 instance,
Chinese males who like Trinity Buddha mother very much, then maybe they might be suitable to practice the Dharma of Pama Sambhava. They have that they have the inclination to want to subdue negative beings. And then there is Yellow Jambala, who likes money to alleviate sufferings in the world. Pama Kumara has similar to Amitabha, but also has the disposition of great fortune and also childlike innocence.
So, an 要告诉 interest 别 in the 人，还 Western 有 Pure 从生 Land, 不亦乐嘛，great 是吧？就 fortune, 是别人 and 把从 also 自己 childlike 的重 innocence. 生自己知道啊。So, you would know yourself whether好，you 现在懂 possess 为什 this 么要 childlike 师 innocence. 尊有告诉我们的特性嘛？是因为你要喝那个法言，So you need 还 to 有 understand 很 these 多人不知 characteristics when you 道，choose your 在 item. 选择本尊法之 A lot 后， of 能 people 不 don't 能修 know 它，有一个很重要观点叫出 that 世，就是我之前上 whether 课里面有谈到， you can 很多人 start 不知真 practicing the 正的上 Yidam 世 yoga 而 of 已， this 跟 Yidam 本尊就一样。after 为什么要承 receiving the 事本尊呢？ empowerment. 因 There is this 为你 concept of 没 Chong 有 Shi, 跟他 which 打个 is 招呼， devotional 你不 service. 晓得他适不适 Um, 合你，或者你适不适合 if you 他。 haven't 用白话来讲 if 就 you 是这样。 haven't 那 greeted 个尘 in 世本 simple 尊 in 就是 simple 来自 mundane 密教 or 的，normal 就是 terms, 连就 it's 是 like 密 if you 宗道 haven't 自己 greeted 广论 someone, you don't know 里 whether 面 you're 的 compatible. 重点啊。 So it's 我 mentioned 们 in 先看 several 这个其实 treatises. 是宗 Um, 哥巴祖师 so 集合 in 所有的论，还有祖师爷的说法，然后 Tsongkhapa, 总结的一 Guru 个 Tsongkhapa, he 一 compiled 本， teachings 我应该 from 讲一 various 本 masters, 密教的 and 书哦。所以在 in 七 this 星论里面，他有提到， and 你们 he 不要看那些没有 this highlight 的 treatise 字哦。 called 你假如 Xing 我们看 highlight 的，你假如没有成 mentions 事本尊，就开始 if you 修密法， haven't 这里的密法是指本尊法 devoted 哦，不是 yourself 讲 or served 变 your 成出家 idam 行，不是这 and 个， you 而 start 是本尊 practicing 法， 10 甚至想显 idam 成 yoga 就，就是要靠 and 本 you 尊法成 even 就 want 哈， to 那根 succeed 本 or 就是不可 accomplish 能 idam 的，而 yoga, 且会 then 损 this is 害到自 impossible 己 and it 哦。看 will 这个自信论 actually 的 harm or 也蛮 damage 恐怖 yourself. 的。然后黑醒 So 论 this 师 is 是一 quite 个 a 密 scary 教的祖师 definition. 爷， And then 他 Hei 他 Xing 也 Lun 是这样 Shi is 说， another 你没 lineage 有成 guru 事 who 本 said 尊， that 一定会遭受到损害， if 他也 you 这 have 样讲。 not 然 devoted 后 yourself 曼 or 论 served 也 your 提 own 到， yidam, you 他 will 这是没 definitely 有那么比较 be 正能 be 量一点 harmed. 啊。他说你成事承认 And 本 then 尊 this 才会 other 成， treatise 本尊承 mentions 认 that 你才会去 when you 修。 succeed 那 in 你现在就很 devotional 好奇， service, 我到 then 底 you 要 will 做什 succeed 么 in 才会 Yidam 是， yoga. 我才可以 And 知道 then 这个 when you 本尊 succeed in 到 Yidam 底要 yoga, 不要 then you will 我 have 哦。换句 accomplishment. 话来就是这样 So 啦。 then you might 我 be 是说 curious, what 先， kind of 所以这里 devotional 面有 service do 3个 I 方 first need 法， to 不过我们 begin? 首先先 There 看 are 它的 three 下一篇啊。 里面有 methods. 一个说你要念它的本 The 尊咒 first 10万 is 遍， 眷属咒，它的眷属咒也要 in 念 terms 一 of 万遍。 quantity. 然后你每念 So 完1万遍， 你要 if you 写一篇 recite 文 it 哦，这个是另外一个说法， 100,000 因为你要知道 times, 密宗大师集广 you 论，它是 do 中 one 二的 Homa. 所有的祖师爷所有的 So 论的一个说法，他只是告诉你有这样的说法， this 然后 is 把它总 just 结起来，其实只有a 3种。 summary. 第一种叫做见相成事，表示什么 Okay, 呢？ so the 表示 first 你在成事的 见相 过程 成 当中 事 啊， 成 你发 事 现它 means 出来 seeing your yidam 给你看到了。 during 所以一般来讲， devotion or 是它有 service. 3种见嘛，一个是你 Um, 的禅定见，还 so 有你 in 的梦 meditation 中见， or 然 in 后 your 还有你的 dreams or 这 in 个肉眼见 in 哦， real life, 我忘记是 you 怎么 see 讲，应该叫 your 肉眼见嘛，就 I 是你现在 forget 可 how 以马上 it's 看到的。 然 described, 后这里 but you're 讲的 using your 是 physical eye 你看 to 到 see 本 your 尊出 yidam. 现，不管多 And 少 if 遍， you 你是念 see 你 your 知道 yidam 哦， appear, 然后你看到我， and 你 here 看到 it 你了 says you see, 啊。 you 等下 keep 我们再回来 reciting 第二 your 点。 yidam's 因为要 mantra 讲第一 and 的 you 话，要先把 see 第二跟第三搞懂。 fire or 还 smoke 有2 and 种方 light. 法是这样 Um, 这样这 I 样 need 成 to 事的， first 就是 explain 你 2 and 先 3定 first, 自 and then 己一个 come back 时 to 间 number 1. 啊。我 So 目 number 前还 2 在修 is 释迦 devotional 行，我还在修 devotion. 上师相应法，可是 I'm 我非 now 常想 still 修本尊的。 practicing 然后我 for 先成 preliminaries 事， and 我 Guru 可以成 Yoga, 1 but I 年时 want 间， to 或者3年时间， also 2年 start 时间。 devoting 我 or 就是 serving 在 the 这1 Yidam. 年里面啊，我就是念他的咒， You can devote 1 我 year 不管念多 to 少遍，我就是这1年里面我念他的 chanting 咒， this 这个 Yidam's 叫做 mantra. 17成事， This 就 is 是用时间来 Shizhi 做它的这 Chengshi, 个 which 成事。 is 第二种就跟 defined 它 by the 数量， duration of 好，我要 time 念 that 100 you 万遍， devote 反正我还要修 to 本尊 or 法，还有本 serve 尊，我 your 要念 Yidam. 100万遍。你用这个数 The 量 third 做出 kind 它的 is 成事， quantifiable 听得懂 devotion. 吗？2种方 It's 法。 devotion or 那 service 现在回来看第一个，第一个是什么？ dependent based 他没有 on 给自己 quantity. 年限， So, 也没有给自己数量， for 他只是 example, 一 when 直做， you 做到 recite 什么？做到 100,000 本 times 尊出 of 来 the 为止。 Yidam's mantra,
etc. 当他出来 And 为 then 止的时候，他 this 知道 is 哦，像灵魂醒过 quantifiable 了，所以他 devotional 这里有一 service. 句话叫做开 So 许相 back to the 啊，first one, 好，开见相许相，成事. 就是 There 说 is 他 a 允 term 许的，就好像 related 那 to 女 it 的，我 is 允许你 called 这么开求我的，许相, which means that 懂吗？表示说我 the 允许你 Yidam 这么 has 求我的，这时候 acquiesced 女生开 or 始送我 consented or 啊，agreed to 看 you 电影啊，不然 practicing the 他 Yidam 会 yoga. 允许你白 So 白的 it's 供养 like 他 the 的愿望也 girl 是这样子的。哎，你们要脑补一 accepting 下啦，我只是比 your 喻而已哦，本尊不会这样去面教 courting 人的哦。
我只是让你们了解何谓四步、行步、瑜伽步，So this is 就 just 是让 a 你在做 simplified 的过程 analogy 当 for 中 you 啊，to try to 抓到 understand 懂 the 这个 concepts of Action Kriya 好，Tantra, Performance Charya 现在 Tantra, 懂 and 了 Yoga 吗？Tantra. 所以这 So 个 do you 大 have a 圆满 better 九次地 understanding of 大 this? 概的这个介绍 So 到这 this 里。is a 现 brief 在我做一 explanation 个 of the 很简 nine 单 stages of 的 the Great 给你们 Perfection, 参 the 考啊。nine yanas of Dzogchen. 比如说，我们知道你 And 修 now, 任何的密法一定要守戒律嘛，对不 so 对？we all know that 请 you need 问大 to 圆满九 abide 次 by 地 precepts 守戒律是在哪一部分？你 um, 会发现在普 when 达的 you 部分已经守戒 spiritually 了嘛， cultivate. 对不对？还六 So 度里面有where 10戒 where 啊，would it 也 fall 不 in 只 this 是菩 mind 萨，map, 包 in 括 this 圣人 blueprint 都是 of 有 the 守 nine 戒律的。stages of great 所以你 perfection? 假如发现自 So 己 it 本 would 尊没有办法进入， Bodhisattvas, one of the six 一般我 parameters 们 is 懂 abiding 你 by 没有守戒律 precepts. 啊，可是假如你去大圆满九次地这样看，其实它已经 If 包含 you 在里面了。所以你 go 知道它讲的 to 是属于这个外密山的口诀，听得 so 懂我这个比 precepts 喻了 would 吗？所 fall 以等下 under the 未 outer 来 three 的 yanas. 这个课程里面会讲到很多口诀，我会问你 So 它是属于 in 哪一部分。 later classes, 这个也 the 是 more 顺 keys 便 will be 让你学 mentioned, and 习 I will ask 怎么 you 把它归类， which 这样子以后再 yana 听到 the 任何的口诀，包括你 key 看到祖 falls 本的 into. 书 This 上 will help 写 you 任何 to 口诀的时候， identify 你就知道 and 它是属于 place 哪一部分 um, 啊。 the key in the 假 correct 如你不 place. 知道的话，比如 So 说 if you don't understand, 好远了，比如说你 so 已 for 经 example, 懂，你已经进入行步 you 了，你知道 already 这个 know that 你 you 的 have 女 entered 朋友喜欢是白色 into 的花了，然后有 performance 人跟你 Chara 说，Tantra. You 我 know 告 that 诉 the 你 girl 哦， likes 这是 white 这样的一个 flowers. 口诀，你们 And then 不会 somebody 的，我在 tells 分 you, 享 oh, 给你 Grandmaster 的，taught 不 me 是 this 说 key 你 that 送 nobody 花 else 每 knows. 次要送5种颜色，Grandmaster said that you 然 need 后你就 to 以为， send her 诶， flowers in 这 five 个是 different 口 colors. 诀嘞，And 我 then you 也要 think, 这么 oh, this 做。is a 可是 key. 当 I 你 also 已 need 经 to 进入 do 行 this. 步的时候，你知道重 But 点不是 if 那个you 5种 have 颜色啊，entered 你会发 performance 现 Chara 什么？Tantra, 抓 then you 到 know 重 that 点的 this is 时 not 候，the 你就 point. 会再轻易被这个 You will 四 not be 步的口 easily 诀 swayed 受到影 by 响，你会知道可以用 Action 还是不 Kriya 可以用，Tantra keys, and you 因为 will 你知 know 道你已 whether 经 these 在 keys 进 are 步了。 applicable to 你知 your 道这个 own 只是讲给 practice. 那些还 You 没 know 有 that 抓到这个 this 女生 key 喜欢 is 白色 for 花的 other people who haven't 男生 understood 继续 what 给他， the 因 girls 为你 like. 假如一直死板板，你 Um, 不懂要换颜色的 if, 话，那是不 for 是交给你的口 example, 诀？你至少给5种颜色嘛，对不对？这个 so 就 for 是， for 所以 for 很多时 instance, if you 候 don't know 每次 what 很多 color, 同门听 what 到 kind of 某某口诀 flowers 的时候，恨 of 不得去 what 分享，colors the 可 girls 是你要 like, 知道，有些人 then 真 you 的不 might 需要，因为 you 他已 might 经抓到 send her 重点 flowers 了。in five 或者 different 你本 colors 身 so 也不 that you 需要， know you 因 can 为你 try to 抓到 figure it 重 out. 点了。好， Um, 等下会很多例子给你们参考 there'll 啊。 be many more examples later on for you to refer to. 好，再回来。 And 好， let's 第一 come 个 back 在红光大成就里 to 面，师尊讲了一个， the 他 great 说你一定 accomplishment 要 of Rainbow 合 Light. There is 你要 this 密，你要 article 成就，你要合法。 that talks 师尊给了 about 第一个，你看我 highlight 了啊， Hava, 密 which 教的 is 特点 in 要观 accord 点 with 才能加 Dharma. 持。请问 So 观 the 点跟加 keys 持 of 是 Tantric 属于哪一部分？ Buddhism 在大圆满 are 九次地， the keys are in empowerment 你怎么知 and 道 lineage 去 blessing. 把四部跟行部 How do you 做一个 know 区 that 别呢？很 or 简 how to 单， differentiate 四 between 部就是你 action Tantra 就 and 是做， performance 可是你不 Tantra? 懂发生什么事，就好 Action 像 is 你刚才 when 送花，也不 do 懂 you 发生 just 什么 carry 事。 out the 行 outward 部是什 appearance 么？of the 你知道 steps, 重点在哪里， and 这是 performance 结 Tantra 果。 is when you know 所 the 以我 inner 们知道是 meaning 观点 of 跟 the 加持，可是 steps 我们 of 不 the 知道什么 ritual. 原因。所以 So 这个是什 if 么？ you are 是 receiving the 四 empowerment 部 without 对他的 knowing 要求。 why, 他 then 第 you 一，他虽然 are 是 this 讲仪 is 轨， Kriya 可是就 Tantra 是 or 他的 Action 重点 Tantra. 呐、你一定要有 Um, 这一个次序，你要有观点跟加持。师尊讲 you 为什么要观 definitely 点跟 need 加 to 持呢？ have 因为没有皈 empowerment 依，没有受 and 灌顶，就是少 um, 了法界力跟上师力。所以这个是什么口诀？ empowerment and lineage blessing 因为他已经把 because 重点告诉你了，所以这 you 是 need to 行部 have 的口诀。 power of the Dharma realms and 所以 also 他告 the 诉你， power 因 of your 为你 guru 没有这一个， blessing you 所以你观顶的时候， for 你为了 you 得 to 到法 practice 界 Tantra 力， Yana. 你要是 If 能 you don't 加 have 持，就会 these 得 two 到上师 conditions, 力。 even if you practice Tantra 好， Yana, 第二 if 个师 somebody 尊有 who's 提 not, 到，你要 they will not 引众 succeed 心。 even if they 什 just 么叫 follow the 引众 steps in the 心？ ritual.
我们中文字就是有 The 一 other 点 key point is 一个 in 词可以 Chinese 说 it's 意思哦。我们当仪式 inzhongzi. 很认真哦，重视 And 很重视，所以表示什么？so 表 it's 示 like 你是 very 很 serious 恳切、很真诚的 mindset or attitude, 修 and 这个 you 法 also treat 哦，你 regard 是 the 很 Dharma 重 very 视的，seriously, 你是 and 很专 you 一的，really 你很 treasure 坚 it. 持的。So 你 you're 没有这个严重性，persevering, 你就 and 没 you're 有 very 办法得到 reverent, 降临。and you really treasure 所以 and 这个 cherish 是 this 什 Dharma. 么口 If 诀？you don't have this 是 sort 什么 of 口 mindset, 诀？it will not 才 be 是 easy 进 for you 步 to 的口诀。 succeed in the practice.
Uh, 怎么做，对不对？so it doesn't tell 这 you 就是一个师 how 傅，to, so this 他只是 is 把重点 not 告 Priya 诉你，Tantra. 所以这个 If 是 they tell you the reasons, 好。你 then 们 this 暂时不需 would 要回 fall 答啊，等到 into 我后 Chara 面 Tantra, 举一个 Performance 例子 Tantra. 出来的时候，我会问你。接着是 Later 四 on, 不 I'll 法一，ask you, 是行 I'll 不法 quiz 二，看看你们 you 全部有 with 没有猜， questions 不是 to 猜错， see whether 有没 you 有懂到底怎么理 understood 解四部跟行部， how to 所以这个是 differentiate 重 between 点。 action and 可 performance 是要怎么 tantra. 把引重心做出来呢？ So how do 可 we 能 actually carry 要 out 有师 or 尊在 apply 教我们 Injong this 他的 Reverend 方法，那就是 mind 师傅 very 啊。这个 treasuring 师傅 Dharma 啊 and 是谁 seriously 来 treating it? 做主的呢？一般都是 Who 有传承上师，是有 who 祖师 decides? 爷来传下来的。 Usually 因为你 it's 要明 the 白， lineage 从一 guru 开 when they 始 transmit the 没有 Dharma, 仪轨这回 they 事 would 的， decide. In the 而是 beginning, there 祖 was no 师爷成 sadhanas, 就之后啊， but 是为 when 了帮 the 助 lineage 我 gurus became 们 accomplished 他 adepts, they, 把 in order to 它 help 设 the 计 beings 成为一 after, 种方法， they 他 they 觉得 made 这 it 个会帮助 into 到我们， a 所以就 process, 是 a 像 ritual 传 of sadhana 从 to 这 help 个一 us 代 to 的传到一代， practice. So 所 it, 以要 it 改 passed 也 down 是由 from 你的根本上师 generation to 改， generation. 不 So 是 if there 由 are any 你来改， changes, it needs to be 因 made 为 by 你根本上 your 是成 guru, 就了，他 not you, 他定位 because 每 your 次送 guru 花 has 带给他， become 这个是重 accomplished. 点来的。 They 他 know 最 the 后可以告诉 keys 你这五 of 种颜色，哇，立马抓到 performance 重点。 tantra. 一个没 They 有相应的 if 人，他去改， someone who 他也 has 不知道 not 他的重 attained 点到 yoga 底对不 union, 对啊？ they 他 would 以 not 为每天 know 要送 what are 五 the 次白 keys. 色的花， They 哎， might 不是 think that you 5 you need 次 to 红色的花，那也是 offer 一样没有抓到重点 uh 啊。 five 他有时 you 把 need to 次 offer 数 red 增加， roses 可 on 是 at 有抓到 five 重 different 点啊。你 occasions 改的话，你有这 in 个 one 加 day, 持力吗？你有这 for 个传承 example. 力吗？传承 So 力是因 when a 为你 person 的根本上师 changes 修这个方 sadhana 式 without 而成就，所以你 knowing, 跟着做，一 then 定会有 it 成 will 就。 lose that 所以师父 lineage 有讲过， empowerment or 师 blessing. 父的 So 修 Grandmaster 行是 has 记得 taught that 行者啊，你不要担心 um, 说我没有办法感觉到法流啊，我没有办法 if 感觉到这 even 个 if you haven't, 这个 you're 加 not able 持 to 啊。 experience lineage 师父 flow 讲，只要 or 你 empowerment, 仪 as 轨 long 周 as 全，注意这个 your 词哦， sadhana, 仪 the 轨 steps 周 of the 全就是告 ritual 诉你一 are 定要 complete 师尊怎么 and 教 you 你， have 你怎么做， practiced according 一 to what 定 is 会 taught in the 符，一 sadhana, 定会有感 then 应，一 there 定 will 是有 definitely 加持 be 的。假如 a 你因 result 为 or 自己 effect, 觉得自己的想法 a, 是对的， a 去改了别的 spiritual 仪轨的话，没有相应的 effect, 话， a 你怪 unit, 谁？ union. 是不是？ So if you change the sadhana and you want to 好，接下 succeed, 来 then 是什么？ who do you 恒心。 blame? 然后这 Um, 个很重要， and 很多 then you 人 also 一 need 直觉得自己修得 perseverance 很 or 差。你 persistence. 们看看师 A 尊 lot 以 of people 前是怎么 think 讲的。 they 师 practice 尊讲，我 poorly. 以前也是跟 Look 大 at 家一 what 样，也没有 Grandmaster 相 wrote. 应，一 In the 直到了 past, I also 巴 didn't 巴 have 拉我们的傅师 yoga 尊来 union 美 all 国 the 的第 way 一个点。 until 那时 I 候师 arrived 尊 at 来美国的时候是 Ballard, 38 which 岁， is a 师 place 尊 in the 刚开 States. 始 He 天天 arrived in the States 开的 at 时候是 38. 25 岁， When his 25 divine 岁 eye was 到 first 巴拉 opened, he was 25. 38岁， But 至少 when 有 he 11到 arrived 12 at 年嘛。 这 Ballard 11到 in 12年 at 其实并不是 38, 你想象 that's 中 a 都有 duration 相 of 应的， about 偶 13  尔有， years. 偶尔没有。师尊自己也讲， And 他每 he 一次 wrote 打 that 坐有一半 sometimes 机 he 会 had 可 yoga 能是让 unions, 法流给 sometimes 你关掉。 he didn't. 可 So 是 he 现 would 在 have 的同门 half the 弟子 time 们 that would 一 be 个 a 月没有 chance 感应，开 of 始买念 feeling 了。 or sensing 年轻 Dharma 的碧 flow. 娃巴是一个祖师爷， But 他 think 也是 about 修了12 Virupa. 年，没有感 He 应，气了 practiced for 把那个 12 念珠留 years 在那个 without 厕所里 any 面了。 spiritual union, and 我 he 们 was so 1、2年没有 upset 感 that 应 he 都开始 threw 放 his 弃了。 mala beads in 可 the 是你要明 toilet. 白，连祖师爷 So 级，包括 even the 师尊 lineage 的这个等 gurus, 级，也是修了很久，才慢慢有感应的哦， they 慢慢 practice 有 for a 相 long 应的。 time 所以 before 你如 they 果连 have 2年有感应有相应， yoga 反而你要 unions. 小心一点。 So if you have yoga unions when you've 反 only 而 practiced 反而 for 2 要 years, 要用智 then 慧 you might 去 need to be 观 wary 察哦，要 and 用 you need 要用这 to 个自己 observe 有 or 心上去 discern with 观 your 察。 wisdom clearly 然后释迦牟 whether 尼 these 佛 are 师尊讲， true 释迦牟尼 or 佛也要 authentic. 6年，我也要 Um, 12年，这个是师尊说的。 even 所以你不要因 Shakyamuni 为 needed to 1、2年没有 cultivate 感 for 应，然 6 后你 years 就开 before 始没有 reaching 信心了。 enlightenment. 千万不
So please don't lose faith or confidence just because you've only practiced for a certain amount of time and you haven't received any spiritual responses. A lot of people want instant gratification. They want to see the Dharma bodies immediately. But if you see the Dharma bodies and you are attached to the Dharma bodies, then this is slightly deviating from the ultimate goal of liberation. Okay, right now it's 8:55. It's almost 1 hour. Are there any questions? If there are, I'll answer these questions first.
or 净光的附魔，在第七篇很 in 多人 book 不信不加行。272, there is 我讲这一 this 篇就好 chapter. 了。 A lot 显 of 化身 people 大师 don't 光 practice the 红 four 光与 preliminaries. 大金光 Pama 照世 Sambhava 尊的时候，世 radiated 尊 red 用一 light 般人的口吻问 and 显化身大师：加 shining 行 the 重 red 要吗？ light upon 显化身大师 Grandmaster. 说：第一重要。 And 什么 Grandmaster 叫第一 asked, 重要？ are the 不 four 是师 preliminaries 父还是 important? 显 And 父？ Pama Sambhava replied, the most important. Number 当然 one 是 in 师父 importance. 哦，因为他 And 告诉 then 你 is 是 this 加行，表示什 action 么？ or 是有 performance 方法的。 tantra? 可是你不懂 So 为什 this 么 is 重要嘛，对不 action 对？ tantra 所以是 because you don't 师 know 父的 why 解决。 it's number one in 然 importance, 后 but there is a 世 step 尊就问：我们的 that's 四 being 加行里 mentioned. 面是哪四 Then 加行？ Grandmaster asked, 大礼拜、大供养、 what is the 四 importance 皈依， of the 然后 great 金刚心菩萨法。所以世尊引导我们去 homage? 理解什么行部。世尊第一个先问大礼拜为什么重要？ So the four 因为 preliminaries 显 are 化 the 身 great 大师告 homage, 诉 great 世尊 mandala 说，因 offering, the 为 fourfold 它是 refuge, 恭敬、 Vajrashita 忏悔、 Bodhisattva 调 repentance 柔 dharma. 身心。 And 你 then 可以自己这样对 Grandmaster 照自己。 你 replied, 每次做 what 大 is the 礼拜的时候是 significance of 嘴 the 巴说 great 一声后 homage? 马后。 And then he replied, 请问 Pama 你有恭 Sambhava 敬 replied, 吗？请问你有忏悔 Gongxing, 吗？ reverence, 你有调 Changhui's 柔身心吗？ repentance, 调柔身心不是你 Tiao 马上做到 Shensing 了，除 is 非你发脾气跑去那个 gradually 禅水里面，气要顺， making your 然后叭 mind 叭 and 把你 body 的 more gentle, 生气出去，是，那你就 taming 有 yourself, 抓 taming 到 your own 重 mind. 点，听得懂吗？你每 So 次做大礼拜的时候，你有发脾气吗？没 when 有啊，你 you, 心情很愉悦的。 but 然后只是运动而已啊。 this is 因 a 为你 gradual 是个师 process. Some 父， people are very happy when they 听得 do 懂 the 吗？ great homage as 你 a 还是 form 个 of 师父， exercise, 所以你 but 要把这 then they 个 are 大 still 礼 at 拜 actually 进 clear 入行 tantra 部的一 because 个 they 部 haven't 分， understood 你 the keys of 会 the 注意 practice, 自 which 己这 are 时候的 reverence, 姿势，是 repentance, 不是 and 最标准 also 的，是不 taming 是 your 最 own 恭 body and 敬的， to become more 而 gentle. 不是为了要 So 哎呀 you have 结 to 束了哦， observe 马 or 后赶 assess 快， your 我要 own 等下去 mind, 吃饭， whether 去 is 玩 it 了，不 a 是 mind 的， of 你要 reverence, 保持 or 这 are 个 you 感 doing 觉 it 吧。你放光加 on 持 the 我， 我 surface 是 and you're 何德 actually 何 thinking, 能，佛菩 oh, who 萨 am I 都 going to 不 have 加持 dinner 我， with 赶快 later 放 and 感谢 stuff 他 like 们 that? 这个放 Um, 光加持你。所以你有做到的话，恭喜你， if 你这 you 个 have 四加行不只是 applied these keys in 如花如 your 乳的方 four 法，而是 preliminaries, 你真的 then you have 抓到重 truly 点了， understood the 对不对？ keys 所以从今天开始做 of 大 the 礼拜， practice. 要用 So from 心的 today 做 on, 哦， when 要 you 感 do the 受到 great 自己， homage, 你 you 会发现 really 用心 need 的做 to 的人，他们 feel 大礼拜都会特 um, 别慢。可是你 you 们 will 不 need 要为 to 了故 do 意 it 告诉旁边的人， wholeheartedly, 我的大礼拜是用心的哦，做的特 and you 别慢， will 3秒才一步，才一节那一种哦。 so you'll 你自 find 己 that 心 people 里面 who 为 really 了怎 treat the 么 great 做这个 homage 动 very 作慢， seriously, they 是 will do it 有经证 slowly, 的哦。可是我 but 不可 please 以， don't 我是对 deliberately 你 do it 比说，一个 slowly 有 to 用 show 心做的 somebody 人 else 看得出 that, 的， I'm 一 doing it 个故意模 such and 仿给你 such. 看，你也看得 So 出的哦。因 you 为那 should 个 be able 人 to 工 assess 作 your own state 也 of 是很多 mind. 时 What 候 are your 就是暴露了自 intentions? 己的 What are 那 you 个素 thinking 质 of 让 when 别人 you're 不知 doing the 道。 practice? 好，他后面其实蛮精彩的，是会讲到这 And 个 later on, it 大供 becomes 养 more 师， exciting 还有这 about 个金 the 刚 Great 心菩 Mandala 萨法。 offering, 所以我们先 Focal 停在这 Refuge, 部分， and 然后我们看看，the Vajrashita 这个 practice. 同学 We 们有 will 没有 stop 其他的问 here 题 at 哦？ this point in 我 time. 把这个 To students, do you have any 交回 questions? 给我们的主持人。 And let me hand the baton back 好的， to 谢 the 谢上 host. 师。Thank you, 请 Master 问 Shi 后台 Linlai. 现 Master 在 Linlai, 有，are 我有 there 看到连 questions? 追教授 I 师 see a 这里 question 有。 from 好， Senior 好的，阿弥陀 Reverend 佛，上 Yantree, 师 and here's 要 another 如 question 何观想本 from 尊 Gap 的 Chun. 所有眷属呢？ How do we 相 visualize 信 the 大家 Yidam's 现阶段的 retinue? 修行不 I 太可能 believe 知道本尊每一个眷属 everyone's 的缘故， level at this point in 请 time 上师为 not 我们 able 解答。 to know the 刚刚已经 retinue, 说了，这 all the 个 retinue 密 of the 宗 Yidam. 大次第广论 Just 是宗 now, 喀巴祖 I 师 mentioned that 宗喀巴祖师戒和所有的经典， Lumbering 还 the 有祖师 exposition 爷 of 的说法， the 其实 path 这 to 个说法是 enlightenment 这样。 by 然后师 Zong 尊也给 Kapa. 我们参考说，假如你的 Grandmaster 你是以修观世菩萨 provided 本 this 尊法 teaching as a 为 reference 你 if you're 本尊的话， practicing 你还没有 Avalokiteshvara 修 Yidam 它之 Yoga. 前，你要成事嘛。 Um, 所以你 before 要 you 念 practice 你的 Yidam 本 Yoga, you need 尊 to first 咒10 recite 万 the 遍，然后 mantra 眷属
100,000 times, and then based on the retinue that you know, then 是说没有完全把所有的天使传完，不然你会累死。所以当 so 他 you 懂 need 这 to 个 be 观 very 念 happy 的 that 话 you 里面，actually don't know all 你 the 可以 retinue 先 of the 把 Yidam, 解 because 释 if you 就 do, 是传过 you 的 will 罗马 be 农民 tired to 王 death, 这个大黑 because you 天，won't be able to 还有吗？practice at all. So, um, 所以这个只是这个参考啦。so this is 假如因 just 为 a 你还没 reference, 有在修 because 它的话，you're 你去 not 外面 yet 那很方便玩的，practicing the 你去 Yidam 去外 yoga. 面很方 Actually, 便玩。现a 在我们hundred 都 thousand 是 times 高 of 次 the 数，不要 Yidam's 练到mantra, 关了哦，我 it's 不会练 actually 到easy 10万。to accomplish it. Um, 好的，谢谢 it's 上 not that 师。 difficult to 接下 accomplish it. 来是 The next question, 请问上师，请问边修四加 if we 行 are 边修瑶池 practicing the 金 four 母，马 preliminaries 上有 as 钱 well 法，这 as 样可 the 以 instant 吗？ wealth practice of Gautam Mother at the same 可以 time, is 的，this 因为 okay? 这个是芥末 Yes, 法。because 你要分 Gautam 你 Mother's 你要 instant wealth 分 practice 你要 is 分清楚 Karma 你的 Siddhana. 修法 You need 的 to 方 be 向。able to 一个是 differentiate 你 or 的 full time，identify the 一个是你的 direction part time，of your 听得懂 practice. 吗 One is your ？full full-time time 的 practice 话，and 你 one 就 is 要 a 以四 part-time 加行 practice. 为主 So the ，part time full-time 就以 practice 瑶 would 池 be 金 your 母为 four 主。今天 preliminaries. 你没有空，你一定要 If 以 you 四加 are 行为主，你不可 not 以 you if you don't have 那 much time 个 today, then 你 you 说 have 哦 to focus 我 first 只要 on your 修 four preliminaries. 瑶池金母马上有钱法 You 就好 can 了。可是 practice 假如你是 the 信 Golden 奉， Mother's instant wealth 这个就没有问题。为什么？practice. 因为你抓到 However, 重点 if 了。you are 所以我 at 在练 the 瑶池金母的马 action, 上有 sorry, 钱 if 法， you are 里 at the 面也 performance 有 tantra, 四加四， Charya tantra stage, then it's 听 okay. 懂 Then 意思 this 吗？你在 question is 四 not a 步的时 problem. You 候，can 你要 practice 分清楚。Golden 当你 Mother's 分清楚 instant 之 wealth 后， practice. 你在修芥末法的时候，你不会受到它影响，因为你知道它里 When 面 you 已经有 practice 了。 karma sadhanas, you know that these 好， also 谢谢 下一 contain 上 位。within 师。 them 接下 Kriya 来 and 第 Charya 三个 tantra. 问 You 题 you 是， won't be 观想本尊 confused. 的时候，需要观 The 想 next 佛 question, 菩萨会 when we 动吗？ visualize 例 Yidam, do we 如 need 佛 to 光、visualize 衣 them 服、法 moving, for 器等等 example, 在动。 radiating Buddha light, 谢 their 谢上师。 clothes or 你 their 们就 Dharma 把 implements, 哎 etc. are 好， moving? Thank 你 you, 们就把 Master. 我后面要讲的东西先提前讲了。当然 You 要 have 啊，请 all 问这个是四步还是 brought 三 up the 步？请教 points 回 that 我 I wanted to mention later. 他后面的课程会 I'll 提 let 到 me 这个。 ask you back in return. Is this Kriya Tantra or Charya Tantra? Later on in the class, I will actually mention this. 所以上师没有这一问题了吗？题是，好，好像还好。请问 Next 上师， question. 您说外 Um, 密要打好 you 基 mentioned that 础才到内 outer 密， tantra, 那 we 内 need 密 to have 可 a good 以 foundation in outer 提 tantra 升 before 外 going to 密 inner 吗？ tantra. 比如在做四 Then 加行的时 does the 候， inner 能修 tantra, 到行 will the 福， inner 那 tantra 会 help 真 to 正深 improve 入理 outer 解十 tantra? 二因缘 For 法，又 example, 如 when 何 doing the 去 four 观察因缘 preliminaries, 而觉悟呢？请上师。 and one 哎， practices to 很可惜我不能分享我 performance 的 or Charya PowerPoint， tantra, 不然我可以跟着 PowerPoint 来跟你看你 but if 的。one has 可以 not 啊， fully 好 understood 吧，那我就回答我 into 的 the Prayaka PowerPoint。 Buddha yana, let me share my PowerPoint 你所谓的 slides. 内法，其实是在阿努瑜伽 Your 这部分。 inner tantras fall 你问我 into 这个 Anu 对不对？ yoga. 其实对你帮助不大。为什么？因为我们后 Um, 面修气脉明 to 点，很 you, 多时候是靠本尊加持，还有 if we 上师加 practice 持。 the 你还有一个问题 qi 说，假 channels 如 and 我 light 不懂 drops, 声 it 闻缘 depends on 觉 the 菩萨， empowerment blessing from our idams 我 and from root guru. 哎，那个问法 So 是怎么问呢？我大概的印象是，你要明白， my 你知道瑜 impression 伽 is 部连 that 这个都不懂的话，那你应该没 if 有 you 信心。 have practiced 因 to 为你 yoga 那个问题 tantra 本 and you 身是错 still 误 don't 的哦。understand 你 this, 进 then 来到瑜伽部，表 you 示说为什么他可以从四步进到 have 行 not 步呢？还记得我刚才 succeeded 那个例子吗？因为他 in 懂 the 连觉啊，他 previous 看懂那个 tantras. 因缘啊，他看他送他红色花，他没有反应；送白色花还有反应。他 Shravakas 看到 would 啊，understand 那个 that, 因 for 缘啊，instance, or 对不对？ Prayaka 他 Buddhas will 送他 understand that if 很多 you 白色花，他 give 没 the 有本 girl 色欢 red 喜，但 flowers 是你不 or 会，你有 the girl is 失 very 望，可是 happy, 你用 or 这个 then you 深远 notice 的 the 智慧 cause and 去把 effect. 这个失望的把它处理掉啊。所以你要跟本尊相应，你要 In order 把这个 to 女 achieve 神有 yogic 睡 union 上 with your 手，idam, 你没有这种 or 技 in 巧 order 的话，to 他会莫名 chase 其 the 妙。我把 girl 人家讲这个木 succeed 头来 in 的，我看 chasing the 这 girl, 样有 you 木 need 头穿的，to 是不是？
you need 每天只 to 是说话 understand 说话，都不知道我 what 是 are 不是 the 画面感。causes. For 你 instance, 看if 你 you 现 keep 在可能 sending the 你 girl 回 flowers, 你他 but the girl is actually 他不是不 allergic 够 to 狠 flowers, 啊，他求 then 他嫁给一 I 个木 mean the 头，girl, 是不是？it's 你 like 不可以 the 说我已 girl 经跟 is 他 marrying a 结 block of 婚了，wood. 我还不懂他喜欢什 You 么 can't 啊？be 然后我 married 还 to 不 the 懂为什么 girl 他爱 without 上我 even 啊？你不 knowing 可以有这样 what 的 what she 观点，你 likes 的观 or 点不 why 对，不 she 对，不 married 顺的 you. 哦。所 So 以 there 你 is a 刚才讲 contradiction in 的 the 就是说 question. 内护法，Usually 你可以修好 when 灵 you 气做一个准 practice, 备。假如你要 if you want to 进入 prepare 到这个 for 佛 inner 法，practices, you can 一 start 定要 with 靠这个 practicing 本尊跟上师 um, 相应，这样 treasure 比 based 较快 breathing. 成就。 You have 有 to 一句话是 first 说，慢 attain 慢 yogic 修，union 快快 with your 到。 Yidam. 你快快修，慢慢到。There is a saying, if you 好， practice 我再 slowly, 把它 you will 交回 reach 你。 accomplishment quickly. 中 Conversely, 文有 if you 教 practice 我一个 quickly, 说法， you 说 will 太简 reach 单了，自己不 accomplishment 要问我。 slowly. 我说我这样问的话，会不会得罪一堆人呢？好的，谢谢上师，阿弥陀佛，上 Okay, 师。thank you. 如 Next 果 question. 女性修 If 行 a 者想要 female 修习 practitioner 莲 wants 花 to 生 practice 大 the 术法门，Dharma 可以 of 吗？ Pamasambhava, 可 is 以 it 的， okay? 而且你一定有那个 Yes, 迹 it's 象。 possible. 可是 And 我不 it 可以在这里说的太白，反 you 正你 will 反正你 have 修莲花生大 certain 师就是女 qualities 性啊， or 一般 signs, 是 but I can't 有男性的特征， reveal it 她身 to 上会有男性的特 I 征。 I can't really reveal it now, or reveal it 假 too 如你不 clearly. 要你But 我这样讲了之后，会不会以后的你的修莲花生大师不敢讲出来啊？哎呀，你们觉得我像男性，完蛋了。没有，是有 for 这 instance, 样，他 they 可能 might 性 have 格上 certain 会样 male 貌啊，可能性格 qualities, not 上会有 necessarily in terms 会 of 有这种 appearance, 特 but in 征出来。 terms of character or personality. They would have 好 certain 的，谢谢 traits. 上师。还有啊，接下来 Masculine 是 traits. 上师，我想请问，如果我们定期修持烟供法 Next 门， question. If we 但 practice 偶尔 the 忘 smoke 记或 offering 是错 sadhana 过， on a regular 是否 basis, 那 but 些我们 occasionally 经 forget, 常供养的众 then 生，会 will 因 those 此 beings 所 that we 求 make 或带 offerings 来 to, 厄运呢？ will 谢谢 they 上师。will they bring 这个 bad luck 是 if 讲 we 完这一 occasionally 节 forget? 本尊法的之后的下一堂 Okay, 课 this 来 is 的 a 哦。 question 可是 related 为 to the 了 next 快速的 chapter, the 先安 smoke 抚你的 offering. 心，不 But 会 in 的。 order 因为 to 你假 comfort 如我们要 you 打广告哦，你想知道 or 为 to 什么的话， pacify your ease your fears, 定心no. 怎么说呢？就 The answer is 定 no, 期怎么说？ because 这个是下一请节课会讲的，可是 so 它 this 不 is 会 the 哦。 topic that will be 而且你要 covered in 明白， the 烟供 next 法是 chapter 顺流 after 常 this 态。你的 full time this 是什么？ section. 你要以你的 full You time need 为 to 主。 know that 你 the 不 smoke 可以的话，offering 你 is 要 a part-time 假如时间有限的 um 话，至少要把自己 is 的 is a part-time 这个 work full time or 的先做好。 equivalent to 除非你已 a 经进 part-time 入正 job 步，那么你 compared 要 to your 修 main 烟供法， full-time 里面 work. 包含了你自己的释迦行、上师相应法都 OK So 的。 you still need to make sure your four preliminaries, your Guru 好 Yoga, and 的， everything 谢 is 谢上 okay 师。first. 好， Okay. 哎， Next question. 请问上师，看 In 诸 the 天的 book 阶梯，有些上 Stairs 师 of 升上诸天，而 Various 不是 Heavens, 回归上师的净 some 土。 masters ascend 问 to 这一个 different 问题的人 heavens 是不是想害我？请问是哪一位上师？你先说出来。and 你先 they 告诉我是 don't 哪一位上 return 师？我们 to 正 the 法 Pure 的上 Land 师是 of 很殊胜的，全部都 Guru, 是去净土，好 Guru's 不好？ Pure Land. 你们是想害我是吗？ The person who's asking this question 我们都是去净土的，我 must 们没有 want 去 to 边界的哦。就算有，我也不会告诉你。 is 好 trying to cause 的，谢谢 trouble. 上师为我们释疑解惑。 Master is joking 那 that 今天 all the 的释 masters 疑 in 解 Tumor 惑环 School 节就到这里 are 结束。好，我 um 们再 are 请上师 remarkable. 为我 They 们 all 继 will 续 they 讲 will 解。 go to the Pure Land. Thank you, Master Lian Lai, for your teaching today. 我需要讲什么吗？挥手啊！ What do I 所 need 以 to 上 do 师今 now? 天就 Do I 是 need to 其他 wave 的就留待下节 my 分 hand? 晓就对了。 So 好， the 谢 rest 谢 of 这 the 个上师。时间还 topic 很长，可以继续讲，是不是？对，我的意思是说，上师还有没有要继续讲？因为现在是9:10。it's only 哎，我们是要 9:10 right 9点结 now. 束， There's still a bit of 应 time. 该9:30都可以。 You can 好吧？ end 那 at 我就 9. 把那一篇全部讲完了啊，不然的话一 Okay, in 半一 that case, 半 then 不 I 习 will 惯。 finish 好 that 的，谢谢上 chapter. 师。 Thank you, Master Lian Lai. 哎
大家看到了吗？Okay, can you see the slide? 看到了。好，刚才我 Okay. 们已经讲了哦，在 So 这 just 篇 now 文章 you 的时候，你 mentioned 只要看得 that 懂的 in this 话，你就明 chapter, 白 if you're able to 当点 see, 花生 if you're 大 able to 师说 understand this 释迦 chapter, 行第一重要的时候， when 这个是一个口 Padmasambhava 诀。says 可是这个口 number 诀 one 是 in 属于什么？importance, 四 the four 步 preliminaries are 哦，number 你 one 知 in 道有 importance. 方法可以 This 把这个 key 东西做 is 出来。可是做出来的时候， at 它 the 的重点 Kriya 在哪 Tantra 里呢？ stage. 这里就是后面师尊带 And 我们去 then 问 the key 点花生 point 大师。点花 of 生大师说大礼拜有 this 恭敬、忏悔、is, for 调柔 instance, like 身心。great homage 所以你在 is 做 in 大礼拜的时 reverence, 候，你要问自 repentance, 己，你在做 um, 这个大礼拜的时候，有把自己 taming 最恭敬的心 our bodies 呈 and 现出来吗？ taming the body 你 and 有 mind to 忏 become more 悔，因为 gentle. 你假如做这个四体，这个就是把这个 This 身体 is 刚跪下去的话，Charya Tantra. 你会有一 If you're 点 just 觉得比 carrying 较 out 渺 the 小。 great homage 假如你做观想的话，这一部分就可 um, 能比较不容易去感受。可是 with 你站起 with 来 the 做这个 true 四 mindset, you will 实 feel 体的 very 大礼 small 拜的 and 话， humble, 你会感受自己把 and 这个放在很渺小的一个 you, 观点。 you 你不相 feel 信的话，以 so 后你跟他吵 small 架 and 的时候，你 humble. 跟他做大礼拜啊，看你拜得 If 下 you 吗？ don't believe this, if you're arguing 你 with 跟他吵 someone 架的时候， and 就是我最 do 大嘛， the 对不 great 对？ homage 我哪里会 prostration 拜 at 你？ that point in 是 time, 你会发 would you 现你拜 actually 不 do 了， it? 为什么？因为 You 你 will 觉得 not 你 be 是最 able 大的。 to, because at that point in 是 time 不 when 是？ you're 所以这个 arguing, 是 you 借着这 believe 个 that you are 佛 the 菩萨 biggest. 在你面前， So 让你去 you need 感 to 受到自己 borrow, 一种很渺小 you 的。 rely on the Buddha's 所以以 bodhisattvas 后 in 你看 front 到 of 有 you 两个法师在 to 吵架 feel 的 that 时候啊， sense of 你不要跟他 humility 说 or 法师，你 smallness. 的我慢出来了，赶快去做大 So 礼 when 拜。 two, 他 so 们 when 就一 two 脸一直 reverends are 骂你，你 arguing, 才我慢呢，我做大礼拜。可 if 是 you 你要知道， if you 这个 see 是 two 自己 reverends 好的时 arguing, 候做 you 大礼 cannot 拜 go 啊。 up to them and say, 假如这个法师 Reverends, 是在 your 行 arrogance 步 is 的话， showing you should go 他 and 听 do 到 the 你 great 在讲， homage. They 他 will 马上 turn 警 to 觉， you 我 and 慢已经来了， scold you 出现了。 他会跟你讲 instead. 一句话：谢谢你，我已经做好大礼拜了。然后轮到你莫名其妙，什么时候啊？我看你还是在前面没有做大礼拜啊，因为你已经把大礼拜的 Sometimes 行步做出 you 来了， can 你只是在 do 没有在 the 四 great 步展 homage 现出来而 in 已。 your 还 mind. 记得 You 师 may 尊 not 给 be 我那个 doing 例 the 子吗？ actual 当你已 steps 经知道五 of 方佛 the 的 great 功德的时 homage, 候， but 石头也是五方佛。 do you remember the analogy I 你 made 不需要 just now? 做那个 The, 形式来 uh, 展 the 现你的 five 恭 Buddhas can 敬， also be 展现你的 represented 忏悔。 with the five 听得懂这个 five 四步 stones. 行步的这 You 个 don't 例 need 子了吗？ the 所以在 prostration to 这句话里面， demonstrate 行 the 步，你的 reverence in your 行步 mind. 就是恭敬、忏悔、调柔 So, 身心。 然 Charya 后师 Tantra 尊 would 再问 be 莲花生 reverence, 大师， repentance, 大供养的 and 时本尊会来 taming 吃 your 吗？ own body 不 mind. 会。所以请问这个是 And 四 for 步 the 还是 great 行步？ offering, will the Yidam come and eat? No. 你 The 就莫 answer 名 is 其 no. 妙嘛，对不对？ Then, 当然你 if 都已 the 经知道 answer 答 is 案 no, 了， then why 为 do 什 we 么这 still 个 need 是一 to 个 make 口诀 offerings? 呢？至 The 少你 reply 在 is 做 that when 供养的时 you 候，你需要 invite 重 the 点，不是你 Yidam 供养的 to 东西有多好吃。 bless 你 you 知道你的 and 重点不是 to 在那里， merge 所以 into 你不会 one, 在这个外在的东西受到影响。所以它也是个口诀，所以这个是属于什么？行步，不是四步，行步哦，不可能说哦，他不来吃，然后我就不供养。你的 it's 行 not 步嘛， like 不 if 是行步，不是叫 the 你不要供养，还是告诉你供养了他们不会吃，是行步。然后 so 师尊就 the 帮我们再 first 问下去， key 不然 is 不来吃， related 为什么要 to 供养？师 Chara 尊说 Tantra 你邀 because 请本尊加持， even if they 本尊 don't 乐 come 意， to 本 eat, 尊行一 but 切 you 法， still 没有 make the 共行， offering. 行吗？ Um, 这是什么？重点 and 也 if 是 they 一 don't 个， come to 它 eat, 是 why do we need 四 to make 步还是 offering? 行步？ Because 他告 you 诉你 need 道理的， to, 是不是？他道 he 理是什 he 么？ responds and 莲花 explains the 生大 reason 师 why. 说礼，可是师 Padmasambhava 尊 said, 怕我们不懂，就加了一个 um, 谦敬啊，你有恭敬，你有这个虔 that this 诚， is 你 etiquette, 用 and 你要怎样把 Brahmaster 自 further 己的 explained in 诚这 brackets, 个敬， the key 很 is 多人 in 就是有一种 跟 sincere 他们分别 reverence 的，其实很简单。 or 以前有 devotional 很 reverence. 多同门问我有关于供 Um, 养法，他说掉在地 a 上的东西啊， disciple asked 可以不可 me 以 in the 再拿来供养 past, if 佛 something 菩 has 萨？ 我 dropped 跟 on 他 the 说，floor, 很多 can it 时 still 候 be 不是佛菩 used 萨 as an 要 offering 不 to 要，是 the 你掉 Buddha's 下去的东 bodhisattvas? 西，是你会 A 不 lot 会 of 自 times 己， it's not whether the 你 Buddha's 会把掉下的 bodhisattvas 东 will 西再 eat 拿 the 回去 item 吃 that 是 is 吗？on the floor,
floor, you need to ask yourself, would you offer it a food that has dropped on the floor and offer it to Guru to eat? Of course not. So the key is in 你为什么要把东西洗了之后再 reverent 放进这 devotion. 坛整？佛菩萨会吃吗？不是啊，你问自 If 己，you 你 wash the 煮的 item 东西你 and 会吃吗？ put it 这个 on 东西你也不 the 吃，那 altar, 你怎么还把它拿去给佛菩萨呢？佛菩 would 萨 you 是 offer 吃 it 的，这个 to the 问 Buddha's 问题是你的 bodhisattvas? 恭敬。
有时候你反问自己就好了，So 不 you 要在 don't, 地上问题，sometimes 你会觉 you 得难 just 吗？need to ask yourself, 对不对？ if 人 it's 家 something 供养 that's 过的东 food that's 西，dropped on the floor, would 哎，you eat it? 你 Would you 们啊 still 可以 eat 吃 it? 顿吃吗？If it's 同样的道理嘛，所以很多时候你不需要 it's about your 看 own 你问 mind 我大喜到底 reference. 吃顿去，有时候你自由心证问一问，答案就出来了啊。Sometimes 好，接 we 下 don't need 来 to ask Guru, we just 为 need to 什么 ask 要念四 ourselves and 部 the 宇宙？answer will reveal itself. 然后莲花生大 Um, 师回答：传 and 承 why 第 do 一 we need 重 to 要，谢 recite 谢， the 就不讲太 fourfold 慢了，看来 refuge? 我就把重点告诉你们了。传承第一重要，所以你要意念 Lineage is 佛 number 法 one in 僧，根 importance. 本上师，如 So 此 we 法 need 流才会 to 下降 be 到你身 mindful 上， of 你才会 Buddha, 法 Dharma, 流流 Sangha, 布。and the root 所 guru. 以 Only then will 传承 Dharma 第一重 flow 要， descend upon your body 这后 and 面都 you, 是行 you 部了， will 我不需要再 experience 卖关子了啊， the 全部是 flow 行 of 部。 Dharma. So this 为什 is 么要修金刚 Charya 心菩萨 Tantra. 法呢？ Why do we need to 莲花生大 practice 师反问： Vajrachita 那就 Bodhisattva 不重要 Sadhana? 吗？师尊说重 And 要。然后莲花生大师说：这 rhetorical 个就是 question, 身 isn't 心净、口 repentance 心净、意 important? 清净的 And I 根源。 replied, it's important. This 因 is 为你 the 忏悔， source or 你才 origin 能让 of 身心净、口心 purity 净、of 意 body, 清净 speech, and mind. 啊。 Because only when you repent and you 然 generate 后 remorse, then you will be able to 师尊再 develop 问： purity in body, 你 speech, and mind. 连诗看释迦学 Next 前品 question. 是什么？ Um, 运动前的软身。 based on 说你假 Pamasambhava's 如要 insights, 修本尊法相应， the 你前面就 four 有释迦行 preliminaries, what are they? 啊， Um, 因为它可以保护你 answer. 啊，让你软 These 身一 are 下。 warm-up 因为很多人 exercises. 不明白为什么修 Question. 正醒的 A 时 lot 候 of 释 people 迦行 don't do the 是 four 软身。 preliminaries, 我拿一个 and 很 the 简单的 answer 例 is 子哦， they 你们 will 还记得师尊 easily 这个 injure 说法吗？ themselves. 念清净法，哎，念清净咒就是要对治什么？自 When we 己 recite the 身体不清 purification 净嘛。 mantras, 为什么 it's 要招 to 请？就是要 remedy 对 the 治自己跟佛 contaminated 很 body. 远嘛，很遥远嘛。为什么要做大礼拜？ 要 Why do we need 对 to do the 治 great 我们的 homage? 我 It's 慢嘛， to remedy 对不对？ our 这样 arrogance, 以此类推。 你 so and 想 so 想 on and 看， so 你 forth. 这些毛 So 病全 when 部都对 you 治完了，那修本 have 尊法是 remedied 不是 all 比较 your 容易一点 problems, 呢？ then 假如 wouldn't 你 it be 我慢 easier for 还 you 是 to 那么重 practice 的 Yidam 话， Yoga? 你进入 If you 在 still 正 have a lot 行 of 部分要跟 arrogance 本 when 尊 you 合一，你 enter 觉得有办法合一吗？ Yidam, 你还是觉得你是 the 最 the 大的啊。 the main section, 所 the 以为 main 什么有这 sequence 个 of the 做法？ practice, it 运 will be 动 very 前软 difficult 身， for 就 you 是先 to 练性把我慢 attain 放下， 先 union 练 with a Yidam 性把 because 自己 you will 跟 still feel 佛 that 的 you are 距 the 离很 biggest 远， or 拉 greatest. 近一点。在做招 So the 请的 four 时候，哦， preliminaries 听得 will 懂这句话了吗？恭喜你们，你们都进入行部了啊。 然 so 后 when 大 you 部分人 understand 不 all 做 these 释迦 keys, then 行， you 师 enter 尊回 into 答 Charya 容易 Tantra. 受伤，这个交给你们了啊。为什么你们不做这个的话，进入正行部分会受伤？ So 要念经 if 请问 you 吗？ do the 不 main sequence 啊， of the 莲师 practice 回 without 答， first 这是 doing the 最 four 美妙的 preliminaries, 一 it's 刻，easy for 我 us to 敬 injure 佩的。 ourselves. 这个是师 And then the 父还 next 是行 question, do we 部？ need to recite the supplication for the 坦白说，我跟你 blessing 讲，这 of 个 living 是 without 师父， lesion? 因为你会很莫名其妙啊， The answer is this is the 对不 most 对？你会很 beautiful 莫名其 moment 妙啊。 and what 为什么 I 念经 I 请问 delight 连 in. 师都会很开心， I 你会 said, 莫名其妙。 and the reply 我们只 is 是知道会这样，可是你莫名 if there 其 are 妙 no four 啊。 preliminaries, 没有释迦 the 行， sadhana 意 is 不完整， incomplete 禅 and 修会有障 meditation 碍 will also have 啊。所以 obstacles. 这 There 个 will 就是 also 这 be 篇文章， hindrances, 所有的 obstacles in 要口诀 meditation. 加上智 So 商，所以你们 this 在看的时 article 候，我们 contains a 直 lot 接就 of 把它归 keys, 类，这个是 and 师 you will 父 be 行 able 部，所以 to 你知道哪一个 categorize 你 the 一直做的 keys 不够好， yourself 对不对？刚才 and 刚才讲 and 释迦行是 analyze 大 which 法， are 你 the 们都知 areas 道 that 啊， you 为 are 什么 lacking 做不 in. 好了？原来是行部部分你们不知道，对不对？口诀已经告 So 诉你了， sometimes 就是 it's 在这部分。 you 好， are 我们 at 今 the 天 Kriya Tantra stage, you're 讲到 carrying out 这 the 个 steps, 这 but 部 you're 分 not 哦， able to progress 下 because 一 you 个 don't 星 know the 期 keys, which are 开 the 始讲 Charya 其他的 Tantra 星耀口 part. 诀。谢谢大家，我马尼别尼哄。 Okay, that's the end of today's class. 谢谢 Thank 上 you 师 everyone. 这 Omani 么 Padme Hum. 精彩的授课， Thank you, 让 Masin and 我 Lai, for 们真的 your 是收获 very 满满。 exciting class, 所以啊，如果 very 听不懂的， rewarding, 一定要 beneficial. 再继续 And if we 重 haven't 听 fully 看回 understood, 播。 we need to listen to 那 the 我们 class 谢 again. 谢今天的英 And 语 let's 翻 thank 译员 the 林安法 interpreters 师， for 还 today. 有印尼语翻 The
on the Indonesian channel, there is Dharma Assistant Haven. Thank you. And all volunteers helping in front and behind the scenes. And next Friday on the 23rd of May, we will invite Master Bien Lai to continue with part 3 of the keys to cultivating Yidam yoga.
谢上师。那我们 Thank you, 请大 Master 家 Lian Lai, 跟上 and 师说再见。 let's 我们 invite 下周 everyone 见 to 好，下 bid 个 farewell 下 to 个 Master 星 Lian 期 Lai. 见，拜拜。 See you next 拜 week. 拜。谢谢上师，上师，感恩讲师助教，感恩调和设法师，再见，感谢谢上师，恩莲来上师，见谢谢莲来上了，师，谢谢莲来上师。阿弥陀拜。佛，瑜伽部太精彩，受益良多。很精，真的很精彩，感恩，很精彩。谢谢上师，阿弥陀佛，拜拜。感恩上师，拜拜，拜拜，阿弥陀佛，感恩，谢谢您，上师，阿弥陀佛，阿弥陀佛，感恩上师授课，上师授课，感恩上师授课，阿弥陀佛，感恩上师，感恩。谢谢志龙助教，谢谢一才讲师。嗯。